Yie oix ceng meih Ziouv. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie oix ziangh weic meih nduqc dauh. Yie gengh hnamv meih camv gauh. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie oix ziangh weic meih nduqc dauh. Yie gengh hnamv meih camv gauh. Hnamv meih nduqc dauh. Baengh orn muonz yaac baengh orn ndorm oc. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic jienv yiem naaiv. Mv gunv mbuo yiem go fai yiem fatv oc, yiem ziex norm guoqv fai ziex norm saengv, dongh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei yaac mv la'kuqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Laengz zingh mbuo. Caux jienv maaih deix nor, hnangv benx lungh muonz zanc nyei nor, maaih deix ninh nyanc lungh muonz hmuangx, ninh gengh nyanc duqv hmuangx nor, yie mv gaengh nyanc lungh muonz yaac maaih nyei. Hnangv naaic, se gorngv mbuo nyanc lungh muonz fai nyanc lungh muonz nziouv nor, m'nziex gauh tengx duqv zuqc mbuo oc. Zuqc yie jangx zuqc zinh ndaangc wuov mbuo mienh aah, zoux liangx zoux ndeic ziangh hoc, da'faanh mbuo fuc gong ndo wuov, nzoux mbiauh aac, da'faanh ziangh laangz nyei mienh gan yietc buonc mingh nzoux mbiauh yietv nziouv deix nor, ninh mbuo a'hneiv gau, ih muonz mbuo duqv nyanc wuov lungh muonz nziouv, mv zuqc nyanc lungh muonz nyei hnaangx hmuangx nyei. Yietc gau mbuo mienh a'loc nyanc hmuangx nor maah, mv baac se gorngv hnangv nor, ninh mbuo a'hneiv gau, longc qaqv longc qaqv nyei, da'faanh zoux ziangx yietc zungv ndeic se duqv nzuonx biauv nyei waac. Naaiv gorngv taux mbuo loz-hnoi mienh oc. Longx nyei, laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Dongh wuov mbuo mv la'kuqv, se gorngv ih zanc liemh deix mv duqv hmuangx benx haaix nyungc liuz, zuov jienv hitv deix mbuo mingh zoux leiz-baaix fai mingh daux gaux nzuonx daaih maaih maanc muangx yaac mv zaih oc. Liuz mangc gaax daaih liuz maaih yiem haaix bung hnangv deix nor, ih hnoi Ih hnoi longx, gauh longx a'hnoi aqv. A'hnoi ninh mbuo yiem naaiv yuoqv jiex wuov hnoi, mv maaih buang jiex hnangv, yuoqv naaiv lamh deix 40 nor, zungv maaih deix aengx daic nyei. Hnangv nor, a'hnoi nyei hnoi gengh yuoqv gau nor, mv baac ih hnoi laengz zingh Ziouv aengx njiec deix 22 aqv. Hnangv nor, njiec siepv haic yaac naaiv dangh faaux dangh njiec, maaih deix mbuo gorngv yietc hnoi naaic dangh longx deix biux dangh yuoqv yaac dangh yaac aengx juangv naaic yiem naaiv aqv. Se naaic gorngv hnangv nor longx nyei hnangv nor, mv baac maaih deix nor mbuo sin zaangc zipv mv duqv hnangv wuov a'hnoi maaih yuoqv jiex ndaangc naaic mbuo nyei sin, mbuo yiem naaiv naaic mbuo nyei sin jorm naaic taux 30 lengh hnangv. Hnangv nor maaih deix diev mv duqv, maaih deix fu'jueiv siangx daic aqv. Maaih i dauh naaiv, ninh ba'laqc yuoqv haic naaiv, ninh za'naaic mingh ziemx wuom, se ziemx wuom naaiv za'naaic maaih i dauh daic. Hnangv nor ninh zungv mbuox jienv yaac hungh jaa zungv mbuox jienv, leiz-baaix hnoi wuov jiu-baang naaic oix mingh jiex leiz huaav koiv naaic, hungh jaa mbuox mv dungx mingh, naaic ninh zuqc dingh njiec mv mingh, zuqc jiex leiz yiem wuov leiz-baaix dorngx wuov. Hnangv nor, liuz zeiz jorm liuz mingh cix wuov wuom ninh namx aqv. Hnangv naaic ninh liemh zeih ganx nyei, ganx liuz nor ninh ziouc haih cuotv baengc fai liemh zeih naaic zoux mv hingh naaic ninh gengh haih naaic dangx jiex, gamh nziex. Mv hiuv aqv, janx naaiv ga'laaic duqv janx guai naaic, cingx daaih bieqc hnyouv dongh wuov mbuo gorngv se wuov mienh zoqc mienh guai naaic wuov. Mienh zoqc mienh guai haic jiex. Mienh zoqc mienh guai, mienh jaaix. Mbuo gorngv mienh zoqc mienh jaaix, janx camv janx zaangc, mbuo mienh naaic nor gorngv. Naaiv, gorngv se mienh zoqc mienh guai naaic, naaiv ninh ganh gorngv. Guai yaac duqv aengx jaa dieh nyungc maah. Haaix nyungc longx nyei daaih bun mienh nzengc, mv benx janx nzengc aqv. Laengz zingh mbuo jaaix, jaaix aengx guai, za'gengh longx haic. Za'gengh zien yie naaiv muangx mbuo nyei mienh yie hnamv daaih, janx-nyaam yaac maaih, janx-weiv yaac maaih nyei. Hnangv naaic nor mbuo mv zeiz gorngv doqc mbuo janx, naaiv se gorngv taux mbuo mienh ninh mbuo gorngv waac se nzengc-nzengc camv haaix nyungc longx nor mbuo daaih bun mienh mv benx ninh mangc janx nzengc nyei aqv. Ninh mbuo zanc gorngv mbuo mienh nyei, mienh daic gorngv janx daic, mienh zoux zaqc gorngv naaic janx zaqc. Mbuo longx nyei mbuo maaic bun janx nyei lorqc. Mbuo gorngv ndie-sai naaic mbuo gorngv janx, mv baac maaih deix mbuo gorngv naaic mienh maaih nyei lorqc. Mv baac se gorngv naaic, ndo waac nzengc-nzengc camv mbuo mienh waac ninh mbienc hnangv naaic gorngv aqv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv yaauc lorqc. Yaac naaiv se mbuo gorngv fingx gaax. Hnangv naaic mbuo deic-bung naaic yuoqv gorngv, mv baac liemh zeih aengx laangh daaih. Hnangv naaic deic-bung yuoqv nyei ziangh hoc caux juangv ziangh hoc naaic, da'liuz haih bueix hnangv nor hoc bueix ga'yaauc juangv gauh bueix duqv njormh fai yuoqv gauh bueix duqv njormh? Juangv gauh njormh aqv. Juangv naaic daaih zorqv suangx homc, homc, homc. Homc jienv suangx biauv nyei. Wuov gorngv, hnangv janx beu, gorngv jienv gorngv, zorqv suangx daaih beu, zorqv suangx daaih zeuv jienv njunc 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 jienv njormh aqv nor. Mv baac dangh yietc zungv jiez sin yaac kouv ga'ninv deix. Daaih se diev deix hnangv naaic, duqv bueix gauh longx, bungx dangh mingh dangh nor, dangh nzuonx daaih duqv bueix, mv baac yuoqv nor mv haih bueix, yaac muonc nor kouv. Yuoqv naaic za'gengh ziangh muonz nyei zongc daaih nzongc bueix njiec naaic, mbuo nyei sin haaix jangx maaih douz ziqv nyei nor, za'gengh haih ndaangc daaih ndaangc nyei sin yaac nyouh, bueix njormh naaic, bueix deix hitv naaic haiz zuqc zorqv ndau wuov, ninh mbuo baeqc mbuonv, maaih nyungc baeqc mbuonv naaiv laangh nyei, zuqc daaih korv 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 daaih ziangh sin mbanv mbuonv nyei nor, bueix njormh nor, gaanv jienv njormh nor, haiz njormh duqv nyei mv zeiz nor, o, gengh duqv bueix nyei oc. Liuz nor mbuo gorngv taux ndau wuov, jiex daaih mbuo gorngv taux bueix njormh, mbuo gorngv duqv camv norm leiz-baaix oc, mangc gaax ih muonz mbuo aengx gorngv diqv dien njormh nyei jauv. Liuz, da'liuz naaic meih gorngv meih bueix nangc njormh fai? Yie maaih baav muonz naaiv, yietc hlaax nyieqc maaih yietc nzunc, ih nzunc ih muonz mv haih njormh. Maaih deix yiem caux buo norm, deix yiem caux biei norm. Liuz lungh hnoi zanc yaac, mbuo bueix dangh lungh hnoi zanc oix njormh nyei. Hnangv naaic ninh maaih norm hnoi maaih deix norm mv bieqc hnyouv. Mv baac jiex daaih wuov norm hlaax nyieqc nor, yaac mv duqv buangh naaic. Hlaax nyieqc nor a'hneiv nyei. Bueix duqv njormh. Muangx ninh gengh kouv gau, muangx nor bueix njormh nyei jauv nor, meih bueix njormh kuv nyei haic. Njormh kuv nyei. Mv baac yie naaic yie dingc ziangx yietc nyungc leiz, yie lungh hnoi zanc naaic yie mv bun yie ganh bueix njormh nyei aqv. Ndongc haaix oix njormh, yie yaac mv njormh, zuqc lungh hnoi mbuo mangc gong zoux nyei oc. Maaih deix naaic buoz cauv jiex zaux yaac haiz laaiv nzengc kouv nzengc, mv baac mv gorngv lungh hnoi mbuo haih zoux gong nor, mbuo maaih maanc zoux zoux jienv mingh, diev jienv gengh mv zueiz yaac mv bueix nyei, gengh njangx yaac mv njangx dangh nor. Yie hitv zoux taux hmuangx, hitv deix nzaaux baac sin zoux baac hnyouv sung, yie zueiz jienv zoux mangc dangh sou zoux ziangx. Taux ziouc bueix nor, za'gengh yietv bueix njiec coux naaic za'gengh i buon hnangv njormh nyei. Za'gengh hnangv nor, mv baac lungh hnoi zanc dongh njormh oc. Lungh hnoi naaic bueix. Yie naaic se gorngv yie lungh hnoi yie mv zoux gong, yie zueiz njiec naaic, zueiz njiec naaic mv taux i buon yaac njormh nyei, naaic yie mv zueiz nyei aqv. Maaih mingh, jeiv hlang nor mbuo mv haih zoux gong ziepv oc. Maaih maanc zoux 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 jienv mingh, mbuo mangc jienv ziangh hoc hnangv oc, mbuo zoux taux haaix zoux taux haaix nor. Zoux jienv mingh naaic ninh daaih maaih ziangh hnoi maaih gong mbienv jienv nyei nor, mbuo daaih mv njormh aqv. Liuz ih deix hmuangx naaiv taux ziangh hoc ninh daaih bueix njormh nyei, yie mv gunv nyei, yie zorqv yie gong zoux sung hnangv nor nyei. Mbuo yie njormh duqv kuv. Se gorngv lungh hnoi hnangv gorngv bueix njormh nor, yie buatc lungh muonz bueix njormh m'zing nzang aqv. Yangh mingh yangh daaih. Lungh hnoi naaiv mv baac yie buatc mv njormh. Mv njormh jiex lungh hnoi hnangv naaic, lungh muonz zanc hnangv nor, mv baac deix camv naaiv, mv hiuv duqv yuoqv daaih hnangv deix Taiv deic, mv baac jangx zuqc Taiv deic, mv baac nduoqc norm zuqc njormh aqv. Mv baac mbuo zuqc goux jienv nyei hnangv naaic, mbuo gorngv taux bueix njormh se longx nyei, tengx mbuo nqaeqv baengc lorz haaix, mbungh baengc, yaac tengx mbuo zinh zaangc wangc siangx, yaac tengx mbuo mv gox siepv, yaac mv butv baengc, mv butv hnyouv nyei baengc, ziex nyungc naaiv longx nyei. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax, weic haaix diuc mbuo bueix mv njormh aqv? Zuqc hnyouv ga'naaiv mbuo bueix mv njormh. Liuz ih jaax hnoi mienh yie hnamv benx camv nyei yietc nyungc baengc, se hnamv camv nyei baengc. Lungh hnoi mbuo zoux jienv gong mingh, zoux jienv mingh nor mbuo hnamv nyei aengx ganh nyungc. Lungh muonz zanc naaic mbuo buoz-zaux yietv dingh njiec nor, yietv faaux coux mingh nor, mbuo ziouc zorqv wuov mbuo nzauh nyei jauv daaih yietc zungv zorqv daaih hnamv aqv. Hnamv taux jiex daaih nyei jauv yaac nzauh. Hnamv taux nqa'haav hingv gaengh buangh nyei jauv mv baac nzauh heix, aav dangh ninh hnangv nor mbuo yaac nzauh. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo gorngv zaqc nor mbuo nzauh dongh wuov maiv lamh longc nyei sic aqv. Jiex daaih nyei sic naaic mbuo yaac dangh mv haih nzuonx mingh zorc ninh, mv haih mingh jaiv ninh oc, mbuo yaac mingh zorqv jiex daaih sic nzauh. Aav dangh nqa'haav nyei sic naaic, mbuo hnamv jienv aav dangh ninh hnangv nor hnangv nor, mv baac gengh zien nziex mv zungv hnangv nor, mv baac mbuo nzauh jienv ndaangc mi'aqv. Liuz zoux mbuo hnyouv za'naaic nzauh, hnamv camv daaih mbuo bueix mv njormh. Hnyouv oc, maaih deix mbuo hnyouv kouv daaih mbuo bueix mv njormh, liuz hnamv camv nzauh, mbuo bueix mv njormh. Aav jangx gorngv maaih deix yuoqv jiex ndaangc mbuo sin nyouh, mbuo yaac bueix mv njormh. Lungh muonz zanc nyanc hnaangx hmuangx, zungx jiex ndaangc yaac bueix mv njormh. Bueix mv njormh yaac haih la'guaih mbeix mbeix nyei oc. Bueix daaih mbuo kouv aqv. Hnangv nor yaac maaih nyei, maaih deix ninh mbuo dorngx dauh ninh mbuo mv duqv fioux fai mv duqv nzox naaic ninh hnyouv. Hnangv nor nor naaiv yaac zoux bun mbuo bueix mv njormh, fai maaih deix ndorn, fai wuov lui-houx, fai mbuo nzomc dauh, fai sorng-dinc ninh hnamv aqv. Hnangv yie se gorngv nor, maaih deix mbiungc ndiepv lo haaix, maaih deix gu'nguaaz bungx njiec lo haaix, mbuo mv duqv mingh pui fai mv duqv mingh sorngv dangh, ninh mbuo zungv aengx naaiv opv jienv bueix naaic yietc zueiz, yietc bueix mv njormh. Da'liuz mv duqv jiex mv bei lorqc, mv baac mbuo Iu-Mienh aac, hnangv naaiv lunx baac mv gaengh hiuv lorqc, jangx gorngv taux, o, Cat ninh jangx dorngc hnoi mingh, ninh gaav laaic hnoi mbuo daaih gorngv waac naaic, ninh qaqv lorz zuqv zuov gorngv yaac mv maaih ninh ih muonz naaiv yie mbuo taux aqv. Liuz nor, ninh mbuo gauh lunx deix mv baac ninh mv hiuv gorngv duqv buangh jiex deix sic nyei fai yie naaiv duqv buangh jiex nzengc lorz deix jauv naaiv. Naaiv benx mbuo loz-hnoi mienh buangh nyei jauv oc. Zoux bun mbuo zinh ndaangc bueix mv njormh aqv. Hnangv naaiv nor, maaih camv nyungc nyei naaiv dorngx dauh nyei jauv, nziaaux nyei jauv fai ndau wuov sekv nyei jauv, kuh yiem nyei jauv, zoux bun mbuo bueix duqv njormh fai bueix mv njormh, mv baac longc jienv nyei aqv. Zuqc muangx gorngv taux wuov oc, mbuo hnamv camv nyei jauv nor bueix mv njormh, lengc jeiv gox wuov baan deix nor, mv baac hnamv taux lunx wuov baan nor, se gorngv maaih hnamv ziangh hoc naaic bueix mv njormh aqv. Gox longc bun nor, qaqv mborqv nzaangc qaqv gorngv waac heuc muonz nyei hnangv naaic nor, maaih deix hnangv naaic se maaih hnamv nyei ziangh hoc hnangv naaic. Nor gorngv mbuo bueix mv njormh liuz, mborqv mingh liemh zeih buatc oc, da'liuz hnangv zinh ndaangc mbuo baan naaiv fiev geh naaiv, ziouc muonz fiev gaax i buo kuaaiv njien ndorm, ziouc zeiz dapv jienv mienh kuv hoz gorngv, mingh naaic hniev nyei. Liuz aqv, aengx mv daan gorngv se mienh lunx mienh maaih hnamv, ih zanc mienh gox mienh mv baac maaih deix naaic maaih hnamv daaih, yietv maaih hnamv naaic, mbuo zoux benx hnangv mienh lunx mienh nyei yaac mv njormh aqv. Daaih kungx nanv jienv mbuo nyei wuov โทรศัพท์ wuov orqc, มือถือ wuov mobile fai nor wuov, nor mbuo zuqc fai fim, aengx maaih ziex dauh nyei weic laaix longc naaic za'naaic mv njormh. Mangc gau wuov ninh mbuo nyei, gorngv se wuov ninh nyei haaix nor njang aqv, aengx zuqc mbienv m'zing wuov zoux bun mbuo mv haih njormh nor hnangv nor orqc. Liuz hnangv naaic mbuo longc camv jiex ndaangc mbuo yaac mv jangx. Liuz lungh hnoi zanc nor zoux bun mbuo haiz kouv weic zuqc mbuo mv duqv njormh gaux hnangv nor orqc. Hnangv naaic nor, taux ziangh hoc ga'yaauc jiex nor, yie hnamv daaih haaix dauh yaac dorh jienv mbuo nyei mobile phone bieqc biauv gen nyei, mv baac yie ganh nor, yie mv duqv dorh. Zoux ziangh horngh nyei. Naaiv daaih mbuo ganh zuqc aapv mbuo ganh loh, mbuo ganh zuqc dingc ziangx leiz, mbuo gengh mv dorh bieqc aqv. Nziouv yaac baac, hmuangx yaac baac, taux ziangh hoc hietv jiex ninh dorngx mi'aqv, coqv jienv douz aqv, mv bun ninh mingh nitv fatv mbuo nyei aqv. Ninh zoux mbuo mv haih njormh. Njormh yaac njormh mv ndo aqv. Nor gorngv zorqv gorngv waac ga'naaiv mingh an jienv mbuo coux naaic, ninh hoic mbuo nyei sin zaangc nyei hnangv naaic nor, oix zuqc hnyouv ngaengc nyei, zorqv cuotv zorqv guangc aqv. Ziangh hnoi mangc gorngv m'zing yaac mbuov, m'zing yaac biouz nor, hmuangx mangc camv oc. Gengh jienv dorngx mangc hnangv, mv zeiz jienv dorngx nor, mbuo gengh oix zuqc guangc deix ba'laqc mv guangc naaiv laanh nor ga'naaiv naaic, zoux hnyouv maiv hnyouv zoux, mv zeiz gorngv bueix mv njormh hnangv, nyanc hnaangx yaac jienv nyanc, jienv zungv mv duqv kungx aqv, nanv jienv norm ga'naaiv. Yangh jauv aqv, mv zeiz gorngv mangc jienv jauv yangh aqv, mv zeiz daaih mangc jienv norm ga'naaiv. Hnangv nor oc, ziex dauh mienh guaih ndiqv zuqc ndorpc wuov, hnangv nor laaix zuqc nanv norm ga'naaiv jiex ndaangc aqv. Mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc nyei lorqc, dongh zoux bun mbuo maiv haih njormh wuov oc, maaih deix mbuo la'kuqv mingh gorngv taux mbuo longc mbuo nyei naaiv มือถือ naaiv fai mobile phone naaiv oc. Aengx maaih deix mbuo gorngv hopv zaah fai hopv กาแฟ, deix jauv oc, maaih คาเฟอีน, mv hiuv duqv mbuo mingh waac hnyouv lorqc, zoux bun wuov, bun mbuo mv haih njormh aqv. Ninh mbuo hopv deix ga'naaiv naaic, ninh mbuo gorngv lungh muonz zanc zoux bun sin nzang ninh bueix mv njormh aqv. Njormh, mv njormh aqv. Yie duqv jiex, yie duqv yietc muonz liuz yie gaux gorngv jiex. Laaix hopv naaic, lungh muonz zanc yie hopv camv deix, yie gengh ziangh muonz taux lungh njang gengh mv njormh aqv, buoz zaux zinx nzengc nyanc nyanc nyanc, kouv gorngv naaic. Aengx laaix zaah yaac duqv yietc muonz mv bueix njormh. Nyanc zaah, zaah normh zaah nyiemz aqv. Ndau wuov yie daaih nziex ninh daaih mingh caux ndau wuov mbiauh-faang nomv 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 daaih lov duqv gorx nyanc zuqc la'kuqv mi'aqv. Haiz ninh mbuo gorngv nyei lorqc, gorngv nyanc liuz mv haih njormh, yie mv sienx, weic zuqc yie daaih benx hopv zaah nyei mienh nor, yie hnamv daaih mv benx haaix nyungc nor, mv baac nyanc liuz muonz naaic daaih mv njormh, taux janx-ndorm jaa norm. Naaiv nor, lungh njang jiez sin naaic kouv nzengc. Fim nyanc nyei ga'naaiv. Mv baac nor maaih deix gorngv, o, yie naaic mv duqv hopv nor mv haih njormh. Naaic mbuo yaac mv daanh oc, maaih deix nor hopv liuz nor haih njormh duqv nyei aqv. Yie ganh mv baac benx yietc dauh nyei hnamv haic, กาแฟ nor, hnoi mv duqv hopv nor, mv zeiz gorngv hnoi mv duqv hopv mv njormh lorqc, mv baac yie zuqc faix fim, gorngv lungh muonz zanc yie hopv nor maaih baav muonz mv haih njormh nor, yie zuqc aapv jienv ganh mv hopv nor muonz zanc, mv baac maaih baav nor yaac buatc njormh nyei hnangv naaic. Liuz naaiv, maaih yietc nyungc yie hnamv daaih loz-hnoi mbuo mienh fai ih zanc mbuo jiex zei mienh aah, mbuo buov douz buov zaang naaic maaih ga'siux aqv, ga'siux congx jienv mbuo nyei biauv naaic daaih mv nui nyei. Maaih deix baav fu'jueiv nor bun zingh sui wuov taux ziouc njormh, mv haih njormh dangh nor mbuo za'naaic zingh sui mv haih njormh nyiemv yaac maaih. Domh mienh yaac hnangv nor, nziex ndorm njiec sin daaih zingh nqaiv zingh joih nyei maiv zuqc mbuo ganh congx aqv. Maaih deix naaic mbuo mv zeiz mbuo ganh camv, mv baac ndau beiv hei nyanc camv banh ziu yaac qorqv gau mbuo, mbuo yaac bueix njormh. Maaih deix ndorm nziouv jiez sin daaih camv banh ziu nqaai, congx gau mbuo oc. Naaiv yaac haih njormh. Maiv yietc nyungc bun daaih liuz cai gaax, maiv yietc nyungc mbuo mv haih njormh se hnangv nyungc ga'naaiv jiex dorh mbuo ครอบครัว nyei jauv. Nzaeng jaax. Guai gau. Naaiv benx yietc nyungc aqv. Yie hmuangv mienh aah, da'faanh nzaeng liuz jaax mbuo mv duqv gorngv sung liuz ndouv meih bueix duqv njormh. Gengh bueix mv njormh aqv. Bueix jienv mbuonx jienv gorqv-kuonv baac nyei hnangv gorngv meih haaix zanc caux yie gorngv longx liuz, yie haih caux meih longx. Ninh yaac mv gorngv, daaih haaix ninh ndatc ndatc nyei nor mbuonx daaih muonz bueix mv njormh loh. Naaiv benx nyungc da'faanh mbuo yietv maaih waac nzaeng liuz naaiv bueix mv njormh aqv, zeiz fai mv zeiz? Yie hnamv daaih caux dauh mienh duqv jiex nyei lorqc. Hnamv daaih m'jangc dorn nor, ninh mbuo bueix duqv njormh nyei, mv baac ninh mbuo gorngv liuz naaiv ninh mbuo dangh njormh, mv baac sieqv dorn naaiv gauh mv haih njormh. Sieqv dorn buov qiex henv naaiv maah, buov liuz bun mienh nduov, mienh mv nduov naaiv mienh njormh, mbuo daaih nor mv njormh. Naaiv, naaiv. Hnangv nor maaih ziex nyungc nyei, mbuo buatc gorngv mbuo ganh zoux liuz bun mbuo mv njormh nor, maaih baav nyungc nor weic baengc hoic nor mbuo mv haih njormh nor gengh nyei mv haih fungc zoux. Mv baac se gorngv buov qiex nyei jauv nor mbuo zuqc ganh zorc ganh, mv dungx zoux siqv bun nqox naaic. Buov qiex mv baac zuqc hnangv longc sieqv deix nyei, duqv qaqv bun mienh nduov nzunc yaac mv guai, nduov nzunc guai, dangh mienh mv nduov nor mbuo mv haih feix guai nyei. Guai gorngv baac mv hiuv duqv dauh nor hoc daaih guai nyei. Naaiv mbuo sieqv dorn doic mbuo gauh zuqc hiuv buov qiex buov diqv dien gaux, zungv naaic buov camv. Buov camv naaic jangc dorn naaic maiv noic, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv deix naaiv nduov duqv mbuo guai nyei. Mbuo ganh mv guai, aav dangh ninh nduov nzunc, ninh nzunc ninh za'naaic buv guangc mi'aqv, se binc nor nzunc nor maiv haih guai nyei. Gorngv taux naaiv naaiv ganh mv baac maaih nyei lorqc, mv baac mv gaengh gorngv bun muangx aqv. Laaic duqv mbuo jangc dorn nduov nor, nduov niaa, nor mbuo daaih ga'laaic mbuo cuotv mingh zoux jienv ga'nyiec, dangh ninh mbuo daaih nduov nzunc se nzunc mbuo cuotv heuc nyei gaax, nor mv heuc nor gengh nzauh naaiv zoux jienv ngaengc aqv. Bieqc biauv nyei. Bieqc biauv nyei, zuqc zuov taux naaiv njormh daaih bieqc, manc-manc bieqc, zoux naaiv. Buov qiex ziangh hoc bueix njormh, mv baac mv duqv mingh lorz ga'naaiv dorngx bueix aqv. Dangh nor mbuo ganh oix daaux nqaang, haaix daaux nqaang nyei. Nzunc baav ninh mbuo buatc ziex dauh ziangh hoc taux mv diuc jauv, naaiv gengh zien nyei. Mbuo gorngv gorngv jatv mv zeiz, gengh zien sic nyei, gorngv jatv, gorngv jatv yaac dongh naaiv nyei. Mbuo bueix mv njormh. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv haaix dauh nor zoux mbuo bueix duqv njormh, mbuo gorngv taux mbuo zuqc mbenc hnyouv mbenc dorngx dauh bun ninh sung, bun ninh nzengc ndaang nyei, yaac zuqc nzaaux nzengc sin bun mbuo sin sung nyei oc. Liuz fu'jueiv nyungc-nyungc mbuo bioux ziangx ninh mbuo yaac njormh nzengc, mbuo cingx daaih haih njormh. Mv zeiz gorngv ga'nyiec buov jienv, buov jienv zaah, buov wuonh jienv jaux mingh bueix njormh yaac mv zeiz oc. Hnangv nor naaiv gorngv meih benx wuov sin naaiv nor, mbuo ganh zuqc mbenc mbuo ganh nyei gong sung mingh, mbenc hmuangv doic sung mingh, liuz mbenc mbuo ganh sung mingh liuz nor, mbuo ziouc njien-youh nyei bueix njormh oc. Hnangv naaic mbuo zuqc zoux mbuo nyei sin zaangc, zuqc naaiv se benx Ziouv nyei sin dingc naaiv. Naaiv mbuo mangc gaax ih muonz nyei, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux ndo wuov Yaakopv mbuo nyei hmuangv doic, Yaakopv tengx Laa^mbaan zoux laangh 7 hnyangx, taux ziangh hoc zoux cing-jaa benx hnaangx aqv. Ninh ga'laaic ziouc duqv ninh hnamv wuov dauh sieqv zoux ninh siang-mbuangz. Mbuo buatc gorngv Laa^mbaan tiuv ninh nyei siang-mbuangz, ninh longc wuov dauh ninh mv duqv, ninh duqv dongh wuov ninh mv hnamv wuov dauh. Liuz Ging-Sou yaac gorngv taux Laa^mbaan hnangv nor zoux liuz ninh, Yaakopv mingh caux ninh gorngv, gorngv liuz ninh, Laa^mbaan daaih gorngv ninh mbuo nyei leiz se zuqc bun wuov sieqv hung benx hnaangx ndaangc. Liuz nor Yaakopv maiv fungc zoux daaih aengx tengx wuov Laa^mbaan aengx zoux 7 hnyangx laangh weic bietv ninh hnamv wuov dauh Laa^sen. Liuz yiem naaiv Tin Deic Douh 29 zaang 30 wuov yiemc nyei gorngv taux Yaakopv longc jienv Laa^sen aac, ninh hnamv Laa^sen gauh camv Le^aa. Mbuo buatc nyei gorngv, gorngv duqv ziex nzunc jiez gorn ninh hnamv Laa^sen, nqa'haav ninh zoux gong bietv nyei mbuox ninh domh nauz nyei longc Laa^sen dauh ziqc faix wuov dauh. Taux ziangh hoc ninh mv duqv liuz ninh gorngv taux duqv daaih, duqv daaih Ging-Sou yaac gorngv ninh hnamv Laa^sen gauh camv Le^aa, nziex Le^aa mv baac hnamv mv dien nyei, mv baac se mv zeiz za'gengh bun ninh oix longc wuov dauh nor, zoux bun ninh zinh ndaangc hietv go deix nyei hnangv nor nor. Taux nor leiz-baaix mbuo mangc gaax Le^aa nyei maengc. Mv gunv ninh nyei m'jangc dorn, Yaakopv, mv hnamv ninh fai hnamv ninh gauh zoqc deix, mv baac mbuo mangc gaax, Le^aa se maengc longx nyei. Le^aa yaac benx yietc dauh wuov duqv Ziouv nyei fuqv se weic zuqc ninh duqv Ziouv korv-lienh ninh oc. Mbuo mienh nyei maengc fai m'sieqv dorn nyei maengc aah, mbuo qiemx zuqc hnangv jiez gorn nyei la'gorngv, Laasen se benx yietc dauh maengc longx nyei m'sieqv dorn weic zuqc Yaakopv hnamv ninh. Mbuo m'sieqv dorn nyei maengc aah, da'faanh mbuo duqv mbuo nyei nqox fai mbuo m'jangc dorn hnamv mbuo naaic, naaiv benx nyungc longx haic nyei aqv. Mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mbuo ziangh duqv nzueic, mbuo maaih ziex nyungc nyei, mv baac se gorngv mbuo nyei nqox hnamv mbuo nor, mbuo maiv lamh kaux dorngx, mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih dorngx mbatc fai mv maaih Ziouv. Mv baac se gorngv m'jangc dorn hnamv mbuo naaiv, jangx mbuo duqv hingh jiex nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Naaiv se m'sieqv dorn qiemx zuqc nyei dorngx yaac qiemx zuqc jienv. Mbuo mangc jienv jiex dorngx se dongh naaiv nor maah. Mv gunv maaih deix mienh haaix jangx m'sieqv dorn nzunc baav naaic zoux sic hnangv fu'jueiv nor, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic ninh gengh ngorc nqaatv taux hnamv mienh nyei diuc hnyouv aqv. Liuz mbuo mangc gaax, se gorngv Yaakopv mv hnamv Le^aa, Le^aa duqv haaix nyungc liuz, mbuo mangc gaax hnangv deix nor haih buatc gorngv Ziouv korv-lienh Le^aa, mv baac Le^aa za'gengh duqv Ziouv fai Tin-Hungh korv-lienh ninh oc. Mbuo maaih Ging-Sou nyei mbuo tengx jienv koi yiem naaiv Tin Deic Douh 29 zaang 31 yiemc jiez gorn mingh oc. Ih muonz hnamv daaih mbuo mangc duqv dorng mv zaang nyei fei. Se gorngv maaih Ging-Sou nor mv benx hnyouv oc, mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx, tengx jienv hnamv, tengx jienv corngh. Se gorngv mbuo aengx buatc ganh nyungc dongh yie mbuo mv buatc nyei, mbuo yaac gunv kaan bun yie mbuo muangx, mbuo yaac hnangv muangx nyei oc. Yiem naaiv yie doqc naaiv, ndau wuov 31 yiemc, 29 zaang 31 yiemc. Ziouv buatc Yaakopv maiv hnamv Le^aa, ziouc bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Laasen aeqv, maiv haih maaih. Doqc naaiv yietc yiemc ndaangc, mbuo buatc yietc nyungc gorngv Tin-Hungh se benx mangc duqv buatc nyei Tin-Hungh oc. Ziouv se mangc duqv buatc nyei, ninh buatc nyei gorngv Yaakopv mv hnamv Le^aa liuz, Tin-Hungh ziouc zoux yietc nyungc se zoux haaix nyungc, ziouc bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv yiem loz-ngaengc waac fai loz-hnoi Yiutai Mienh aac, ninh funx gorngv haaix dauh m'sieqv dorn haih maaih gu'nguaaz naaic se duqv Ziouv nyei fuqv, duqv Ziouv hnamv, duqv Ziouv korv-lienh, duqv Ziouv a'hneiv. Liuz mbuo mienh, Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei, da'faanh haaix dauh auv haih maaih saeng-yungz nor, ninh gorngv dauh auv naaic haih maaih fu'jueiv naaic, benx longx haic nyei auv. Liuz cingx yie mbuo sieqv dorn guanh yie mbuo gorngv taux Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo ginv mbuangz ginv nyaam naaic, ninh mv zeiz mangc gorngv ziangh duqv nzueic fai zorngh duqv nzueic fai zoux sou hlang nyei fai ninh mv mangc norm dorngx. Ninh mbuo oix bun daaih sieqv dorn souv jienv ninh mangc daaih sieqv dorn nyei jaaiv, mangc ninh gu'kuotv, mangc ninh ga'sie. Se gorngv gu'kuotv faix jiex ndaangc ninh mangc daaih dauh mienh naaic haih yungz gu'nguaaz fai yungz mv cuotv fai yungz yaac mangc daaih saeng-yungz mv camv, hiuv maaih guaax camv, ninh mbuo mv longc. Ninh mbuo mangc daaih wuov, mangc daaih yungz guaax henv nyei, maaih gu'nguaaz camv nyei nor ninh mbuo longc dauh hnangv. Ninh mbuo ginv naaic, ninh gengh hnangv mbuo loz-hnoi mienh ninh mbuo ginv ndau wuov, tov zuiz mbuo ginv ndau saeng-kuv nyei buonv ndau, mbuo oix longc dungz nyeiz buonv fai mbuo oix longc jiex nyeiz fai mbuo longc ngongh fai ziex nyungc maaz fai naaic mbuo zuqc mingh ginv ninh nyei mangc nyei. Hnangv naaic nor loz-hnoi mienh ziouc hnangv nor ginv. Liuz zanc naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh mangc caux mienh mangc mv fih hnangv. Weic zuqc Ging-Sou naaic jiez gorn naaic ninh gorngv taux yiem wuov 16 wuov yiemc gorngv taux, 17 gorngv taux Le^aa se maiv nangc nzueic, m'zing yaac ziangh daaih mv nzueic. Mv baac ih zanc 31 yiemc naaiv Ging-Sou gorngv Ziouv buatc Yaakopv maiv hnamv Le^aa. Naaiv se Ziouv buatc nyei. Ninh nyei m'jangc dorn hnamv ninh mv hnamv, a'hneiv ninh fai maiv a'hneiv naaic Ziouv buatc nyei. Weic naaiv Ziouv ziouc bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Laasen aeqv, maiv haih maaih. Naaiv se mbuo mangc gaax Ziouv zoux nyei gong caux ninh mangc nyei naaic caux mbuo mienh mv fih hnangv oc. Yiem wuov Cong-Mengh Waac wuov yiem 30 orqc, 21 mingh taux 23 gorngv taux wuov maaih biei nyungc dongh wuov haih ndanc bun ndau dongz nyei, se wuov mienh zipv mv duqv nor, gorngv se da'yietv wuov nyungc naaiv se wuov nouh gauv naaic duqv benx wuov ziouv, yiem nouh duqv benx ziouv naaic haiz baamh gen naaiv haiz zipv mv duqv nyei jauv hnangv naaic. Liuz aengx da'nyeic naaiv mbuo gorngv se aengx mbuo mingh mangc Ging-Sou gorngv se mienh hongc mienh duqv nyanc beuv fai mienh hongc mienh, dongh wuov mienh se leiz mienh jomc mienh mv baac ninh mbuo duqv nyanc beuv, ninh mbuo maaih lai-hnaangx gaux nyanc gaux haaix nor nyei naaiv deix naaic ninh mbuo mingh mangc buatc wuov deix mienh, mienh jomc nyei mv baac mingh taux buatc wuov lai-hnaangx nzangh nzangh nyei nyanc orqc. Naaiv hnangv naaic baamh gen weic haiz zipv mv duqv nor. Liuz da'faam nor ninh mbuo gorngv se aengx maaih nyungc se dongh wuov mienh nyei, dongh wuov mienh dongh wuov benx sieqv dongh wuov mv maaih nqox, dongh wuov mienh mv nzueic nyei mienh wuov haih duqv longc, gorngv dorngc gorngv se mv maaih mienh hnamv nyei sieqv dorn wuov duqv nqox longc, ninh mbuo haiz zieqv mv duqv, zipv mv duqv naaic. Aengx da'feix wuov nyungc nor mv gorngv aqv, se gorngv mbuo mangc nor mbuo mingh mangc gaax aengx maaih haaix nyungc. Mv baac naaiv mbuo buatc gorngv se Ging-Sou gorngv taux wuov Le^aa ninh mv duqv m'jangc dorng hnamv, mv duqv ninh nqox hnamv, mv baac ninh duqv dorng jaa. Hnangv naaiv gengh nyei gorngv baamh gen zieqv zipv mv duqv, mv baac mbuo buatc oc, Ziouv zoux nyei gengh nyei gu'nyungc haic. Naaiv jangx muangx gorngv se wuov Ziouv Tin-Hungh ninh mangc naaiv gengh nyei gu'nyungc haic, ninh mangc yiem wuov hnyouv nor. Mbuo mienh mangc yiem wuov nzueic nyei jauv, baamh gen mangc orqc, mangc nzueic nyei jauv naaiv, mv baac mbuo dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mangc hnangv Ziouv Tin-Hungh mangc. Liuz nor mbuo aengx buatc gorngv se lengc jeiv nyei Ziouv Yesu naaic, mbuo mangc naaic, mbuo buatc, mbuo mangc zoux wuov Ziouv Yesu nyei fangx fai ninh mbuo gorngv se nangc wuov naaic, mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv nor nzueic nyei orqc. Maaih nzueic nyei biei ndaauv nyei, mangc Ziouv Yesu sin sei nyei nzueic nyei. Mv baac naaic zien-zien mv zeiz Ziouv Yesu, mbuo yaac mv maaih daaih buatc jiex Ziouv Yesu nyei fangx-zei hnangv naaic. Gorngv mbuo mingh mangc yiem wuov I^saa^yaa Sou 53 zaang naaic gorngv taux Ziouv Yesu naaic, ninh gengh nyei hnangv haaix nor, ninh hnangv wuov ndiangx cuotv cunx yiem wuov ndau-nqaai naaic. Mbuo hnamv gaax liuz, aengx gorngv taux ziex nyungc, gorngv taux Ziouv Yesu zungv maiv dauh oix mangc Ziouv. Ziouv zuqc mborqv zuqc hnangv nor, Ziouv nyei fangx-zei lo haaix naaic, doqc diqv dien mv baac duqv nyei I^saa^yaa Sou 53 zaang mangc gaax. I^saa^yaa Sou 53 zaang gorngv taux Ziouv Yesu oc. Ninh gorngv se, da'nyeic naaiv gorngv se, ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien hlo daaih hnangv cunx lunx, hnangv ndiangx-nzungh yiem ndau-nqaai cuotv cunx, maiv maaih fangx-zei fai nzueic nyei jaax bun yie mbuo oix mangc. Naaiv mbuo gorngv taux Ziouv Yesu. Hnangv naaic nor oc, mbuo naaiv nor mbuo buatc oc, gorngv se mbuo buatc haaix nyungc se Ziouv Tin-Hungh ninh buatc nyei, mv fih hnangv mbuo buatc. Nor se gorngv mbuo haiz gorngv se baamh mienh mangc mbuo, mienh mangc mbuo, mangc mv faaux mueic mbuo, mv zeiz gorngv mbuo maiv daan gorngv mbuo mv nzueic nyei jauv fai mangc buatc mbuo jomc mangc piex mbuo. Nor Ziouv Yesu ninh duqv buangh nzengc deix jauv mi'aqv, ninh hiuv nyei, ninh buatc nyei. Nor mbuo gorngv taux Ziouv buatc Yaakopv maiv hnamv Le^aa, naaiv mbuo buatc oc, gorngv se Ziouv Tin-Hungh ninh mangc mv fih hnangv liuz ninh se baengh fim nyei Ziouv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov mbuo maaih Ziouv naaiv gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv haic nyei oc. Liuz naaiv gorngv taux longc i dauh auv nyei jauv. Hnangv naaiv oc, longc i dauh auv nyei jauv naaic mbuo gorngv taux hnamv naaic mbuo mv haih bun hnamv fih ndongc nyei. Wuov nzunc mbuo gorngv taux oc, gorngv mbuo fih hnangv mbuo hnamv baamh gen caux hnamv Ziouv naaic mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv fih ndongc nyei, mbuo zuqc mbuo hnamv ganh dauh gauh camv yaac. Naaiv zinh ndaangc naaiv mv gaengh maaih leiz gorngv se mv bun longc i dauh auv nor, weic zuqc Yaakopv ninh yaac hnamv jienv gorngv, O Ziouv Tin-Hungh, wuov laengz jienv ngaengc waac gorngv se oix bun ceix fuqv bun maaih fu'jueiv buangv lungh ndiev. Nor hnangv naaiv nor ninh buatc oix longc camv dauh auv yaac mv benx haaix nyungc nor, mv baac nqa'haav yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou nor, gorngv mbuo mingh mangc yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou nor gorngv taux gorngv se gengh nyei la'nyauv haic. Dongh wuov longc i dauh auv maaih nqox, nqox ninh hnamv wuov dauh nor, ninh oix bun ninh nyei dongh wuov da'nyeic dauh auv-dorn nyei fu'jueiv duqv benx wuov dorn la'gauv, weic zuqc dorn la'gauv naaic benx duqv zipv i gouv nyei fuqv. Weic hnangv naaic naaic Ziouv buatc gorngv mv horpc. Liuz za'naaic aengx mbuo mingh mangc yiem Lewi Sou yiem 18 zaang nor za'naaic tiuv mi'aqv. Ninh mbuo maaih Israel, maaih jienv leiz mi'aqv gorngv se mv bun longc i dauh auv, zuqc zuov dangh wuov dauh daic liuz cingx duqv longc nor, maaih leiz yiem naaic mi'aqv nor. Mv baac yiem naaiv Yaakopv nyei naaiv mbuo buatc hnangv nor, hnangv naaiv oc, aengx gorngv diqv dien bun mbuo buatc hnangv naaic. Naaiv gengh zien aqv, mbuo hiuv nyei fai Yaakopv ninh mv zeiz oix longc auv camv oc. Mbuo mv zeiz gorngv, ov, naaiv Ging-Sou ninh mbuo naaiv zungv maaih mienh longc ziex dauh auv nyei, naaiv mbuo longc duqv naaiv se mv zeiz mbuo mv dungx dorh norm dorngx daaih bun mbuo zoux zuiz oc. Weic zuqc naaiv mbuo mangc longx nor, Yaakopv ninh muangx ninh die nyei waac, weic zuqc yiem 28 zaang da'nyeic wuov yiemc, ninh die aengx zuqc aengx buang waac aengx paaiv ninh cuotv daaih, ninh lorz ninh nyei domh nauz nor hoc naaiv. Ninh gorngv, meih zuqc mingh taux Paadan Aalam liuz, yiem meih daa ong Mbe^tu^en nyei biauv, yiem wuov meih longc auv, longc dauh meih nyei maa nyei gorx, Laa^mbaan nyei sieqv, longc dauh hnangv oc. Mv zeiz gorngv heuc ninh mingh wuov se ninh lorz, mv zeiz. Liuz Yaakopv za'gengh muangx jienv ninh die nyei waac, ninh gengh ginv yietc dauh ninh domh nauz nyei sieqv longc zoux auv. Mv baac naaiv ninh domh nauz ganh aapv ninh oc, ninh ganh dauh bungx bun nyei, weic zuqc ninh longc wuov Yaakopv ninh zoux laangh gauh lauh nor, ninh liemh oix longc faix ninh zorqv hlo wuov dauh bun jienv i dauh jaa jienv naaiv, Yaakopv zuqc zoux gong i gouv mingh ni, yietc dauh 80 hnyangx, ninh yiem naaiv 14 hnyangx tengx Laa^mbaan zoux laangh. Naaiv se mv zeiz gorngv ninh hnyouv camv la'guaih nziaauc, la'guaih nziaauc liuz longc daaih oc. Naaiv se benx zuqc nduov longc daaih nyei. Hnangv naaic ninh hnangv gong-zoux ninh mv haih guangc jienv ninh daaih zuqc liuc leiz zuqc mangc, mv baac gorngv taux ninh hnamv wuov dauh naaic, Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv benx la'zen wuov dauh nyei aqv. Weic naaiv mbuo guaix Yaakopv yaac mv duqv, weic zuqc mv zeiz ninh oix longc daaih. Liuz nor, ninh yaac za'gengh mv maaih hnyouv hnamv taux Le^aa. Liuz Ging-Sou cin daaih gorngv taux Tin-Hungh buatc nyei maah, gorngv Li^aa nyei mun nyei dorngx zoux haaix dorngx, se weic zuqc ninh jangc dorn hnamv ninh. Se gorngv jangc dorn hnamv oix zuqc dorh haaix nyungc daaih orn duqv zuqc mv dauh m'sieqv dorn nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, Ziouv bun haih maaih gu'nguaaz ni, maaih gu'nguaaz daaih yiem Ziouv daaih, mv zeiz mbuo ginv daaih gorngv yie oix longc fai yie mv longc, fai yie oix maaih fai yie mv maaih, mv zeiz yiem mbuo. Naaiv se yiem Ziouv yietc diuh maengc, yiem mbuo m'sieqv dorn cuotv daaih, mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei banh zeic. Naaiv Ziouv bun daaih oc. Hnangv naaic, mbuo haih maaih fu'jueiv mienh laengz zingh Ziouv, mbuo mv haih maaih fu'jueiv mienh laengz zingh Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei buatc gorngv haaix dauh puix haaix nyungc fuqv, haaix dauh puix zoux haaix nyungc domh mienh fai zoux haaix nyungc sieqv dorn naaic, Ziouv hiuv nyei, Ziouv ganh mbenc ziangx nzengc oc. Naaiv se mbuo buatc taux Ziouv baengh fim, Ziouv hnamv mienh, Ziouv yaac mangc buatc mbuo ndo nyei dorngx, meih mun nyei dorngx se benx haaix nyungc naaic Ziouv hiuv nyei. Yie mbuo mangc mv buatc lorqc, da'faanh mienh mbuo mangc ga'nyiec naaic, mv jangx nyungc-nyungc ninh maaih nzoih mv baac ninh ndo nyei dorngx naaic ninh maaih naanc mun nyei, ninh maaih dorngx dongh wuov ninh haih caa duqv zuqc, caa zuqc dongh wuov ninh haih mv buangv eix fai mv gaengh beuv. Mbuo mangc mv hiuv, Ziouv hiuv nyei. Naaiv Li^aa se hnangv nor. Gengh zien naaic hnangv jiex daaih mbuo gorngv mbenc hnaangx yaac daaih mbenc zuqc ninh dorc nyei hnaangx yaac weic zuqc wuov ninh nyei die hnangv naaic zoux daaih. Liuz houc siec hnoi naaiv yaac daaih houc Li^aa nyei yinh. Mv baac ninh mun nyei dorngx se weic zuqc ninh mv duqv Yaakopv hnamv ninh dongh naaiv. Hnangv naaic Ziouv cingx daaih bun ninh maaih gu'nguaaz. Mv baac Laasen naaiv mv maaih, se gorngv Laasen mv maaih. Weic haaix diuc? Weic zuqc Laasen maaih Yaakopv hnamv ninh ni, hnangv naaic Tin-Hungh ziouc zoux mv kang gong zuqc ninh korv-lienh, ninh korv-lienh Li^aa. Liuz dangh da'liuz tengx doqc naaiv 32 wuov yiemc gaax, Li^aa maaih nyei daauh dauh dorn aqv. 32 naaiv gorngv se, Li^aa ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn. Ninh gorngv, Se weic zuqc Ziouv buatc yie nyei kouv naanc, ih zanc nziex yie nyei nqox oix hnamv yie mv bei. Ninh ziouc cuotv wuov dauh dorn nyei mbuox heuc Lu^mben. Dorn hlo oc, nyei dorn la'gauv se heuc Lu^mben. Yietv duqv mbuo mienh naaic, za'gengh yietv maaih fu'jueiv ziouc mbuo hnaangx guaax yaac kouv, mbuo maaih faaux zinh yaac kouv, dangh mbuo duqv nyei ziangh hoc yaac kouv. Taux ziouc nduqc zinh naaic gengh ziex dauh mienh cingx mbuo gorngv taux maaih dauh dorc ninh gorngv taux ninh nyei maa yungz ninh naaic yungz duqv kouv haic, duqv camv dauh mv baac duqv ninh naaic gauh kouv jiex nyei aqv. Liuz nor, aengx maaih ziex dauh mienh naaic haaix jangx mbuo duqv nyei ziangh hoc kouv daaih mbuo za'naaic tengx fu'jueiv cuotv mbuox daaih bun ninh jangx jienv wuov norm dorngx, ninh dauh mienh nyei mbuox heuc Nyiemv. Ninh faix ziouc ninh nyiemv henv naaic daaih, naaic tengx ninh cuotv mbuox hnangv nor heuc. Liuz nor mbuo mangc gaax Li^aa ninh duqv dauh dauh dorn, ninh gorngv ninh maaih jienv zinh ninh duqv daaih, ninh gorngv weic zuqc Ziouv buatc yie nyei kouv naanc, ninh hiuv duqv Ziouv, mbuo mangc longx oc. Li^aa ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh yietc sienx Ziouv nyei gorngv Ziouv mangc duqv buatc ninh nyei kouv naanc, ninh ndo nyei dorngx bun mienh mangc duqv buatc, mienh mv hiuv nyei dorngx naaic Ziouv buatc nyei. Liuz ninh gorngv m'nziex laaix mv dauh dorn nor, m'nziex nqa'haav fai yiem naaiv mingh wuov douc, m'nziex ninh nqox oix hnamv ninh mv bei. Mv bei naaic se bun cing gorngv ninh mv baac mv hiuv lorqc gorngv za'gengh hnangv nor mv hnangv, mv baac ninh ganh funx ziangx oix hnangv nor nyei aqv. Mv gunv jiex daaih meih hnamv yie mv benx nyungc, mv baac dangh yie yungz duqv dauh dorn bun meih, m'nziex meih gauh hnamv yie, gauh hnamv yie. Mbuo mangc gaax ninh mv diuc hnyouv, ninh za'gengh ngorc gorx ninh yiem jangc dorn, oix bun ninh jangc dorn hnamv ninh nyei aqv. Liuz nor yie hnamv daaih mbuo mienh sieqv dorn camv dauh mv baac hnangv nor. Jangx zuqc ba'hnoi wuov, maaih norm jiu-baang maaih dauh dorc ninh gorngv taux ninh mbuo yiem hmuangv naaic longc jienv lauh, mv baac ninh hnangv maaih gu'nguaaz. Ninh nor ninh jangc dorn daaih gorngv, meih hnangv maaih gu'nguaaz bun yie, yie ganh mingh lorz dauh oc. Ninh daaih mv zeiz-zengv nyei, weic zuqc ninh yaac oix maaih, mv baac mv haih maaih nyei. Liuz haaix zanc gorngv meih hnangv maaih, yie mingh lorz dauh, longc hnangv naaic gorngv bun nyei auv naaic hnyouv benx yiem nyei, haiz hnyouv haiz nzauh nyei mv baac hnangv nor zoux ninh ziouc gorngv nqa'haav za'gengh lauh nyei, ninh auv za'gengh maaih gu'nguaaz, maaih dauh daaih, mv lauh hnangv aengx maaih dauh maac nyei. Gorngv nzunc naaic ninh nqox hnangv naaic gorngv, hnangv nzunc naaiv yie camv jienv faix dauh hnangv hlo daaih, yie sueih binc ninh ganh dauh aqv. Meih muonz hmuangx nzengc naaic gu'nguaaz nyiemv naaiv, ninh nqox heuc ninh caux ninh guaax hopv nyorx haah, guaax nyiemv, ninh zuqc ziangx hnangv haaix, ninh gorngv ninh deix zuqc ziangx hnangv njormh naaiv. Yie jienv zingv ka'longc sueih binc, aav dangh naaiv norm duqv guaax guai, ninh nqox zuqc hopv jienv guaax jiez sin mingh nduov naaic nyei. Ninh gorngv weic zuqc mbuo haih maaih ziouc mbuo caqv gorngv njiec mbuo hnangv maaih gu'nguaaz ih zanc maaih daaih eix leiz ninh oix hoic ninh nqox caux jienv ninh dorh nyungc aqv. Hnangv naaic nor, mbuo kouv yaac mun nyei dorngx se dongh wuov, mbuo yungz guaax kouv mbuo mv gorngv, mv baac bun jangc dorn hnamv yaac korv-lienh mbuo yaac bieqc hnyouv mbuo. Naaiv dauh dauh zoux auv mienh yie hnamv daaih oix nyei lorqc, mv baac ninh nqox haih zoux duqv ndongc haaix, zoux duqv camv zoqc mbuo mv hiuv, zoux liangv zoux ndo mbuo mv hiuv. Mv baac Li^aa nor ndongc haaix zoux mv baac ninh jangc dorn mv gaengh hnamv ninh, gengh buatc ninh hnyouv naaic ninh gengh ndoqc yaac nzauh yaac za'gengh haiz mv hiuv duqv hnamv taux haaix norm dorngx lorqc, mbuo gengh hiuv mangc liuz naaiv ninh korv-lienh nyei aqv. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv Ziouv buatc nyei, Ziouv buatc ninh, ninh nqox hnamv ninh, ih zanc Ziouv yaac buatc ninh nyei kouv naanc oc. Naaiv oc, maaih deix mienh muoz-doic yaac gorngv, yiem Meiv Guoqv mienh gorngv good morning naaiv oc, se baengh orn ndorm nor se laengz zingh meih mbuo haih oc jiez sin daaih caux yie mbuo buangh yiem naaiv. Lomh nzoih nyei daaih hnamv taux mbuo oc, m'sieqv dorn naaiv Le'aa, lengc jeiv Le'aa duqv Ziouv Tin-Hungh korv-lienh naaiv, yietc yietv duqv haiz naaiv hoc dauh muangx ninh bun hoc dauh daaih gengh nyei haiz orn nyei hnyouv haic nyei. Oc, mbuo gorngv taux ninh heuc Lu^mben, Lu^mben nyei a'leiz se naaiv dorn aqv, za'gengh dorn aqv. Naaiv, hnangv naaiv oc, mbuo buatc gorngv se mbuo Iu-Mienh mbuo bieqc hnyouv nyei dorn naaiv se gengh nyei jaaix bun mbuo haic, mbuo oix longc dorn haic. Hnangv naaiv oc, lengc jeiv nyei se gorngv dauh dauh dongh wuov benx dorn fai dongh maiv gunv hungh diex hungh maac nor, mbuo gengh nyei oix duqv dorn haic weic zuqc nzipc benx ninh mbuo nyei hungh aqv. Hnangv naaiv ninh gorngv se benx ninh nyei dorn aqv. Yie yaac jangx zuqc nyei maa mbuo oc, yie mbuo maaih, nyei maa mbuo maaih nduqc dauh dorn hnangv naaic, yie dorh mueiz liuz nyei da'nyeic wuov dauh se dorn hnangv. Ov, ninh mbuo longc gau dorn aqv, da'faam zuov benx sieqv, da'feix zuov benx sieqv, heuc Lai aqv, tov benx sieqv dorn, gaax Lai ziouc dauh sieqv aqv nor. Nor aengx da'hmz benx yie nor, huv, aengx cuotv da'lorh benx sieqv dorn benx Liuz aqv. Heuc Liuz aqv, mv oix duqv maaih sieqv dorn nor, tov benx njang dorn nor. Za'naaic aengx cuotv nyei nziex daaih za'naaic aengx heuc Manv nor. Mv nzunc hnoi yie maa mbuo hnamv daaih aqv, gaux aqv nor, za'naaic mingh zoux wuov, wuov maaih missionary, Fu'cing nor, Fu'cing se diex mbuo dorh nyei maa mingh zoux manz liuz, nyei maa aengx horpc dauh ninh nyei wuov nyei nauz nyei dorn oc, Sen Zingh wuov dauh daaih dorh, hnangv naaic nor maaih i dauh dorn. Nor mbuo buatc gorngv se dorn naaic gengh nyei jaaix bun mbuo mienh, Iu-Mienh oc. Yie ganh naaiv muangx oc, muangx ganh maaih i dauh dorn naaiv, hnamv daaih gengh nyei longx haic oc. Gorqv-kaeqv yaac maaih dauh dorn naaiv gengh nyei longx haic, mbuo maaih dorn. Hnangv nor muangx maaih yietv guaax yungz cuotv, mbuo ih zanc naaic yiem jienv ga'sie nor zungv hiuv ndaangc oc, gorngv benx sieqv benx dorn, mv baac maaih deix naaiv nor mv oix hiuv, nor oix yietv yungz cuotv daaih cingx daaih bun hiuv naaic. Hiuv duqv muangx hnangv nor, meih yietv yungz cuotv meih hiuv ndaangc, meih duqv dorn fai meih yietv yungz cuotv daaih hiuv duqv hnangv nor. Hiuv ndaangc, hiuv ndaangc nyei, janx ndie-sai mbuox nyei gorngv benx dorn. Mbuo nyei fu'jueiv naaic gunv mbuo gorngv oix longc dorn longc sieqv, mv baac yietv duqv ga'naaiv da'hnamv nyei lorqc. Liuz gorngv ziex nzunc naaic mbuo mienh loz-hnoi mienh mbuo gunv jangx taux dorn. Ih zanc lungh ndiev goiv yienc naaic, ziex dauh ninh mbuo oix sieqv. Gorngv sieqv naaic gauh duqv nyanc. Naaiv mbuo mienh naaic duqv haaix nyungc yaac funx taux ganh nyei nza'hmien buonc, mv funx taux gorngv haaix nyungc nyei jauv, mbuo kungx hnamv taux yie duqv nyanc fai mv duqv nyanc, haih nqaaix hingv haih tengx yie fai mv tengx, mbuo hnamv taux norm dorngx aqv. Liuz jangx daaih liuz gorngv mbuo maaih liuz biaa muoz. Yie maaih biaa dauh sieqv, maaih nduqc dauh hnangv, nduqc dauh dorn hnangv, liuz maaih aengx horpc dauh zuqc benx sieqv dauh. Yie mbuo naaic, nyei maa zuqc duqv yie dauh dauh yaac sieqv, naaic dauh yaac sieqv, faam dauh yaac sieqv, feix dauh yaac sieqv. Nzunc naaic, ndie-sai gorngv, mbuo im ga'sie duqv, fu'jueiv camv aqv. Mv im lorqc, yie mv gaengh duqv dorn. Zuov taux nqa'haav laai dauh gengh duqv dauh dorn cingx daaih im aqv. Nyei maa im ga'sie zuov dangh dorn daaih. Mv baac ih zanc, ih zanc nyei mienh se aengx ganh nyungc nyei. Gorngv, o, deix yietv ndortv ndau daaih yie mangc dorn naaic gorngv, o, m'nqorngv mun ndie se haih ceux sic, haih corng cuotv ziex nyungc sic nduov domh mienh ndortv nyaanh fai bun domh mienh maaih dorngx hnamv camv nzauh camv. Liuz, yie duqv sieqv naaic gorngv, o, naaiv nyaanh mbuoqc. Mbuo ih zanc mv baac zinh ndaangc mbuo yie gorngv taux mv jaax lungh ndiev nor, haaix dauh yaac oix longc dorn weic zuqc ninh mbuo daaih nzipc ninh mbuo nyei ndau wuov douc zong fai daaih nzipc ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev naaic zuqc longc dorn aqv. Hnangv naaic nor, ninh duqv dorn naaic gengh a'hneiv gau weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Yiutai Mienh se jienv jiex se duqv dorn maah. Weic naaiv ninh gorngv nziex laangz dauh dorn aqv, nziex ninh mbuo oix hnamv yie mv bei. Ninh mv hnamv taux ganh, ninh hnamv taux gorngv nziex ninh jangc dorn naaic hnamv ninh mv bei nyei. Mbuo yie mangc taux naaiv nor, Le'aa nyei hnyouv naaic ninh za'gengh qiemx zuqc haic, qiemx zuqc ninh jangc dorn hnamv ninh. Naaiv Ging-Sou gorngv se ninh oix duqv dorn, ninh yietv maaih jienv sin nyei ziangh hoc ninh a'hneiv haic. Naaiv hnamv daaih maaih deix oc, m'sieqv dorn mbuo maaih, yie mv maaih jiex sin, maaih sin duqv nduoh hlaax nor, baac maaih deix naaic, o, kouv qaqv ngopv qaqv hnangv nor. Mv baac yie hnamv daaih Le'aa nor, ninh daaih mv maaih yietc buon ngopv aqv, weic zuqc ninh gengh a'hneiv haic, nduoh hlaax nyieqc hnamv daaih haiz hnangv nduoh hnoi hnangv beiv lorqc, buatc haic ninh gu'nguaaz. Yie buatc yietc nyungc gorngv se ninh gorngv se weic zuqc Ziouv buatc yie nyei kouv naanc. Naaiv ninh dorh ninh kouv naanc daaih lorz Ziouv, ninh daux gaux liuz oc, ninh buatc Ziouv dau ninh. Hnangv naaiv oc, Nor mienh muoz-doic, naaiv gengh nyei orn mienh hnyouv haic. Maaih ziex nzunc nor mbuo buangh kouv naanc naaic mbuo la'kuqv maiv daux gaux. Maaih deix mbuo zungv maiv hiuv duqv gorngv oix hnangv nor daux gaux. Mbuo mingh heuc lorz wuov dauh, heuc lorz wuov dauh, gorngv wuov gorngv naaiv, gunv gorngv gunv kouv. Mbuo haiz maaih deix mbuo gorngv kouv naanc nyei jauv naaic, mv tengx mbuo mv orn mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo buatc gorngv se gorngv mbuo dorh daaih caux Ziouv gorngv, Ziouv mv zeiz gorngv muangx haiz mbuo nyei waac daux gaux hnangv, mv baac ninh mangc buatc caux mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv ndo nyei, dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei, ninh haiz nzengc, ninh hiuv nzengc. Maaih deix nor mbuo nzauh gorngv, O, yie mv haih daux gaux, mv hiuv duqv hnangv nor gorngv. Nor mbuo gorngv hnangv nyei, gorngv zoqc nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh mangc taux mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv. Hnangv naaiv oc, naaiv yie janx zuqc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv se wuov Ziouv Tin-Hungh dau dongh wuov mienh, dongh wuov nyiemc faix nyei mienh wuov, hnangv naaic muangx haiz ninh mbuo nyei daux gaux waac yiem Singx Nzung Sou wuov hnangv nor. Liuz muangx Ziouv baeng jienv nor muangx ninh mbuo, naaiv buatc Le^aa ninh gengh nyiemc faix, ninh nyiemc faix ninh hnangv nor, ninh gorngv ninh hiuv duqv nyei, ninh nyei nqox Yaakopv mv hnamv ninh, ninh yaac hiuv nyei, ninh yaac gorngv hnamv daaih ninh gorngv mbuox mienh nyei, maaih deix naaiv mbuo yiem biauv nyuoz naaic mbuo hnangv nor mbuo maaih ziex nyungc jauv nyei, mv baac mbuo da'eix zoux daaih maiv haaix nyungc jauv la'nyauv. Fai maaih deix nor mbuo mv nangc butv zoih, mv baac mbuo zoux daaih butv zoih nyei hnangv naaic nyei. Fai ziex nyungc ziex nyungc nyei mbuo mv zatv mbuo nyei hnyouv fai mbuo mv nyiemc faix nor, mbuo za'naaic mv duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en nor orqc. Liuz buatc naaiv ninh za'gengh nyei duqv buatc Ziouv Tin-Hungh dau. Le^aa ninh gengh nyei ngorc haic ninh nyei m'jangc dorn nyei hnamv nor, yie hnamv taux maaih deix baav mbuo nyei hmuangv doic naaic mv zeiz gorngv wuov mbuo m'sieqv dorn ngorc lorz mbuo m'jangc dorn nyei hnamv, hnangv maaih deix m'jangc dorn yaac oix zunc lorz m'sieqv dorn nyei hnamv, ninh auv nyei hnamv, fai maaih deix fu'jueiv yaac nqemh domh mienh mv hnamv, maaih ziex nyungc im hnyouv nyei kungx lorz gorngv domh mienh mv hnamv ninh mbuo. Maaih deix domh mienh yaac gorngv fu'jueiv mv hnamv ninh mbuo. Yaac maaih im nyei hnyouv. Naaiv yie buatc nyei hmuangv doic yaac hnangv naaiv nyei nor, gorngv nqemh nyei maa mv hnamv yie, fai nqemh nyei maa hnamv wuov dauh gauh camv fai hnangv nor. Naaiv yietc nyungc naaic yie ganh naaiv yie gengh laengz zingh Ziouv, yie duqv buangh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, yie lorz Ziouv Tin-Hungh duqv buangv, hnangv jangx wuov Ziouv Yesu nyei hnamv dapv buangv yie maengc. Liuz yie haiz buangv yaac liuz mv gorngv gorngv nyei maa hnamv haaix dauh gauh camv, hnamv haaix dauh gauh zoqc, fai lorz mbuo nyei hnamv hnangv nor. Nor naaiv mienh muoz-doic nor mbuo jangx jienv orqc, gorngv se gorngv mbuo haiz mbuo lorz gorx mbuo nyei hmuangv doic nyei hnamv, fai lorz baamh gen nyei hnamv nor, dinh mbuo mv buangv nor, gunv mbuo, gunv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Hnangv naaiv mbuo baamh mienh qiemx zuqc, dauh dauh mienh zungv qiemx zuqc. Liuz dangh mbuo aengx mangc mingh, ninh aengx mangc gaax nyei yungz da'nyeic dauh dorn, dorn daaih naaiv fai weic ong-loz ong-leiz yaac maaih nyei. Da'nyeic, ndau wuov da'nyeic dauh dorn yiem naaiv 33 zaang, Le^aa aengx maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn. Ninh gorngv, Ziouv bun yie aengx duqv naaiv dauh dorn weic zuqc ninh muangx haiz yie nyei nqox maiv hnamv yie. Le^aa ziouc cuotv naaiv dauh dorn nyei mbuox heuc Si^me^on. O, da'yietv dauh yaac za'gengh cuotv mbuox daaih gorngv taux ninh nzauh nyei dorngx, gorngv ninh hnamv jienv gorngv nzunc nor ninh nqox a'hneiv ninh hnamv ninh. Da'nyeic dauh ninh yaac gorngv, ninh gorngv Ziouv bun yie aengx duqv, ninh hiuv duqv gorngv ninh duqv fu'jueiv naaic Ziouv bun ninh. Da'yietv dauh ninh yaac hiuv nyei gorngv Ziouv buatc ninh nyei gouv naanc. Da'nyeic dauh ninh gorngv Ziouv aengx bun ninh duqv dauh dorn daaih liuz, weic zuqc ninh muangx haiz nyei nqox mv hnamv yie, Ziouv cuotv liuz ninh mangc duqv buatc, ninh haih bun liuz ninh yaac ndau wuov ninh yaac muangx duqv haiz aqv. Mbuo dauh Ziouv zingh muangx duqv haiz mbuo nyei gorngv nyei waac yietc zungv naaic ninh muangx duqv haiz. Ninh se daaih aengx bun dauh dorn daaih liuz, Le^aa aengx cuotv mbuox gorngv heuc Si^me^on aqv. Mbuo mangc gaax ninh cuotv mbuox daaih naaic gorngv taux haaix jangx benx yietc nyungc dongh wuov porv taux ninh nyei maengc nyei jauv aqv, porv taux ninh nyei hnyouv nyei jauv nor. Mbuo yie mangc taux naaiv nor mbuo gengh buatc gorngv ninh gengh mv zeiz hungh hec oc. Se gorngv mbuo sieqv dorn naaic hnyouv zanc hnangv nor mun jienv naaic, mbuo yiem biauv mbuo yaac kouv, mingh zoux gong mbuo yaac kouv, dorh gu'nguaaz mbuo yaac hnyouv mun jienv dorh. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo ngorc nqaatv oix bun mienh a'hneiv mbuo, bun mienh hnamv mbuo, liuz zoux bun mbuo nyei hnyouv naaic zanc naaic haaix zanc haiz caa jienv wuov norm dorngx, zoux bun mbuo zanc naaic haiz mv maaih ziangh hoc buangv nor, mbuo nyei hnyouv kouv. Hnyouv yietv kouv daaih naaiv sin zaangc yaac kouv. Liuz ninh haih hoic mingh yiem faix nyei dorngx, hoic mingh taux jangv nyei dorngx nyei, ninh gunv zoux gunv mingh go aqv. Hnangv naaic nor mbuo zoux auv nyei mienh fai mbuo sieqv dorn mienh, mbuo mangc gaax mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo kouv, mienh mv kouv. Mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv mbuo naaic nqox zoux doqc mbuo. Da'faanh mienh gorngv, meih nyei maengc longx loh, nqox mv mborqv meih, yie naaic nqox mborqv yie, nqox hemx yie, mv hnamv yie, zoux bun yie mun naaic, zoux bun ninh hnyouv naaic haaix zanc yaac maaih mun nyei dorngx. Liuz mbuo yaac ngorc bun nqox zoux longx bun mbuo, bun ninh a'hneiv mbuo gorngv joux waac daaih orn mbuo nyei hnyouv mv baac se gorngv Ganh nyungc fingx nor mbuo mv hiuv, mv baac se gorngv benx Iu-Mienh nor, yie hnamv daaih aqc duqv zoux deix nyei weic zuqc benx dongh waac siang-sic mbuo zuqc hoqc nyei jauv. Se gorngv ei loz-hnoi nor, ninh mbuo haih maaih gorngv longx nyei, mv baac se gorngv za'gengh hnangv mienh naaiv gorngv daaih longx nyei naaic, ninh mv maaih duqv ndongc naaic nyei, ninh daaih longx nyei lorqc. Mv baac se gorngv hnangv mienh za'gengh gorngv daaih ga'sie, hnangv jangx nor gauh hnangv mueiz-dorngh hnangv naaic, mbuo mienh haih hnangv naaic zoux nyei sic nyei. Mv baac nzunc baav naaic mbuo oix longc, oix muangx haiz, oix bun ninh mbuo hnangv nor zoux jiex ndaangc, zoux mbuo mingh hnyouv daaih naaic hnangv jangx buatc mbuo nyei jangc dorn naaic waaic ga'nyuoqc, ga'sie mbuo maiv duqv ndongc naaic waaic lorqc, mv baac mbuo ganh oix daaih ninh hnangv naaic zoux, mbuo daaih gorngv ninh hnamv mbuo, ninh zuqc doqc mbuo nyei. Liuz nzunc baav naaic ninh mbuo zoux bun mbuo mv baac laaix mbuo zoux bun ninh mbuo yaac maaih, mv hiuv duqv mbuo ganh. Mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv yie naaic longx jiex, yie naaic ziangh horngh jiex liuz, mv baac weic haaix diuc hnangv naaic zoux bun yie nyei. Hnangv naaic nor mbuo zuqc mangc gaax Ziouv hnangv haaix nor zoux. Zuqc naaiv mbuo buatc gorngv Ziouv se benx yietc dauh Tin-Hungh dongh wuov ninh mv mangc faix dongh wuov hnyouv mun nyei mienh, caux jienv caa zuqc ziex norm dorngx nyei mienh oc. Ziouv ninh se yiem jienv naaiv gu'nyuoz zoux jienv ninh nyei gong nyei. Zien haic nyei orqc. Gorngv Ging-Sou gorngv se Ziouv Tin-Hungh muangx haiz ninh, naaiv dauh nyei mbuox nyei a'leiz se Ziouv haiz wuov dauh nor orqc. Muangx caux haiz naaic, mbuo maaih deix nor gorngv haiz nyei lorqc, haiz nyei lorqc, naaic orqc, haiz nyei lorqc, mv baac mbuo mv zien-zien muangx aqv. Hnangv mbuo mingh muangx zunh doz, mbuo oix dauh dauh zueiz jienv muangx nyei, mv baac naaic muangx nyei nor, mv baac haiz nyei fai? Maaih deix mv haiz. Liuz naaiv mv baac se gorngv maaih mv deix i joux gapv jienv nor mbuo buatc gengh nyei maaih a'leiz longx haic. Ninh gorngv se Ziouv muangx haiz ninh, muangx yaac aengx haiz, muangx haiz naaiv nyei a'leiz se ei jienv zoux aqv. Naaiv yiem Singx Nzung Sou naaiv gorngv se, Ziouv, meih muangx haiz nyiemc ganh zoux faix nyei mienh oix jouh nyei waac. Ga'naaiv zungv Ziouv Tin-Hungh zungv baeng jienv norm oix muangx haiz dongh wuov mienh gengh nyei oix daaih tov lorz ninh nyei nyiemc faix se yie mv haih zoux haaix nyungc aqv, Ziouv aac. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic meih zuqc maaih ziex nzunc naaic mbuo mv duqv bungx hnyouv bun Ziouv hnangv nor aqv. Mbuo za'naaic bangc mbuo ganh nyei qaqv hnangv nor hnangv, mv baac mv dauh naaic ninh mv bangc Ziouv Tin-Hungh qaqv, Ziouv zungv oix muangx ninh aqv nor. Gorngv se meih oix liepc wuov dauh, gorngv wuov ninh mbuo nyei hnyouv yaac baeng norm muangx ninh mbuo tov nyei waac. Mangc gaax Ziouv Tin-Hungh siangx baeng norm muangx ninh mbuo tov nyei waac, ninh Ziouv muangx haiz naaic. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, se gorngv mbuo oix bun Ziouv muangx haiz mbuo nyei daux gaux waac nor, mbuo gengh nyei zuqc zatv mbuo nyei hnyouv gorngv hiuv duqv gorngv se mbuo naaiv mv maaih qaqv aqv. Mbuo oix maaih deix mbuo corc zoux maux, mbuo yie mv bangc wuov dauh, yie mv bangc wuov dauh, fai mbuo corc bangc mbuo ganh nyei nor, bun mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv douz nzengc bun Ziouv. Orqc, hnangv janx mbuo gorngv se mbuo haiz mbuo mv maaih haaix nyungc wuov aqv nor, Ziouv hoic dauh mbuo nyei daux gaux waac hnangv naaiv Le^aa nyei jauv naaiv orqc, ninh douz nzengc ninh hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv orqc, Ziouv ziouc muangx haiz ninh. Liuz ninh cuotv mbuox bun ninh nyei dorn naaic, mbu'ziex dauh yaac maaih ninh eix leiz nyei. Liuz yie mbuo gorngv taux mbuo mienh naaic nzengc la'guaih cuotv mbuox daaih bun fu'jueiv aqv. Maaih deix cuotv daaih naaic mv benx muangx zien mbuox ninh maaih, mv baac mbuo mv heuc, mbuo mv heuc ganh nyungc mbuox daaih mbuo ganh la'guaih cuotv daaih liuz la'guaih heuc mienh yie haiz mienh kuh jatv haic nyei aqv. Hnangv naaic nor, mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai mbuo zoux maa zoux die nyei mienh, mbuo tengx fu'jueiv cuotv mbuox naaic bun mienh jangx taux Tin-Hungh aqv. Mv zeiz gorngv la'guaih cuotv daaih naaic gorngv taux haaix nyungc yaac mv hiuv, fai naaic gorngv taux ninh mbuo ganh benx ga'naaiv hngongx, ninh mbuo benx ga'naaiv mbanc, benx yie baa gaang naaic, mbuo deix jauv naaic mbuo mv zuqc gorngv nyei aqv. Mv gunv ninh mbuo ziouc bun mbuo buatc fu'jueiv hngongx nyei, mv baac mbuo mv zuqc hnangv naaiv gorngv ninh mbuo lorqc, weic zuqc ninh hngongx, mv baac ninh hngongx mv nzengc nyei, maaih dorngx guai nyei aqv. Hnangv naaic nor mbuo tengx fu'jueiv cuotv mbuox naaic hnangv gaax Le^aa nor, ninh cuotv mbuox naaic nzunc nzunc ninh cuotv naaic ninh maaih jienv Tin-Hungh yiem jienv naaiv mbuox gu'nyuoz nyei oc. Liuz nor longx nyei, ninh gorngv taux Ziouv se benx muangx haic wuov dauh Ziouv. Ninh se daaih heuc wuov dauh dorn nyei mbuox heuc Si^me^on, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh daux gaux naaic Ziouv muangx haic nyei, mv zeiz ninh ganh la'guaih gorngv jienv mingh. Ziouv yaac mv zeiz normh ndung. Liuz maaih ganh yiemc Ging-Sou gorngv taux ganh dauh nyei zien naaic, maaih normh yaac muangx mv haiz, maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih mba'zorng mv haih tov qiex, maaih nzuih baengx mv baac mv haih gorngv waac, mv haih nyanc, maaih zaux mv haih yangh jauv, maaih buoz mv baac mv haih nanv ga'naaiv, mv haih jiex mingh daaih zoux nyungc. Hnangv nor naaic, dongh wuov dauh Ziouv naaic dongh mangc duqv buatc, muangx duqv haiz wuov dauh Ziouv, dongh mbuo sienx dauh Ziouv, dongh Le^aa sienx dauh Ziouv. Ninh buangh ninh maengc mv zeiz gorngv njien-njien nyei youh nyei yiem, ninh mv baac maaih ninh kouv naanc nyei, maaih ninh you-nzauh nyei, mv baac ninh mv guangc Tin-Hungh oc, ninh yaac hiuv duqv dauh Ziouv nyei oc. Naaiv se benx Le^aa nyei jauv, Le^aa nyei maengc. Liuz dangh mbuo aengx mangc 34, mangc gaax, 34 oc, 34 gorngv se, Le^aa aengx maaih nzunc sin aengx yungz duqv dauh dorn. Ninh gorngv, Yie yungz duqv buo dauh dorn. Yie nyei nqox za'gengh oix hnamv yie. Ninh aengx tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Lewi. Guangc liuz mbuo haaix daaih naaiv mangc gaax Le^aa ninh cuotv gu'nguaaz nyei mbuox naaic gunv zoux, jangx gunv ndo, gunv zoux gunv ndo aqv. Ninh cuotv nyei mbuox naaic maaih Tin-Hungh yaac maaih ninh ganh nyei, ninh haiz nyei jauv naaic yiem jienv naaiv mbuox gu'nyuoz nyei. Da'yietv dauh ga'naaiv ninh mbuox nzunc hnangv ninh mv bei yaac hnangv. Da'nyeic dauh ninh gorngv Tin-Hungh muangx haiz nyei gunv dauh dorn ninh daaih. Taux da'faam dauh dorn wuov saan ninh gorngv, mv nzunc naaiv nziex nyei nqox za'gengh oix hnamv yie. Mbuo mienh naaic yietv saauv yietc i buo naaic, lingh joux nzunc buo nzunc wuov nzunc aqv. Hnangv naaic naaic, duqv dauh la'gauv daaih, duqv dorn da'naix daaih, zunh duqv taux ong-saan aqv, taux dorn la'saan. Mv nzunc naaiv hnamv daaih nor, hnamv daaih longx ciouv yaac Yaakopv gauh a'hneiv yie nyei aqv. Ninh funx ziangx dingc ziangx hnangv nor. Mbuo sieqv dorn nyei mienh mbuo yungz guaax mbuo hiuv nyei, mv zeiz hungh hec duqv yungz orqc. Maaih yaac kouv, hanx yaac kouv, duqv yaac kouv. Hnangv jaa gorngv nor, ziex dauh mienh oix zuqc hnangv loz-hnoi mbuo mienh gorngv yietv maaih gu'nguaaz fai nduov zinh nyei ziangh hoc naaic, mbuo dorh maengc mingh fapv jienv buoz-ndoqv guaih ndiev. Bun cing gorngv nangh caux daic naaic fih hnangv nyei aqv. Daic zungv gauh camv nangh hnangv. Hnangv naaic nor bun cing gorngv haaix dauh laengz maaih gu'nguaaz, laengz yungz gu'nguaaz wuov dauh mienh naaic, da'faanh ninh yungz gu'nguaaz ninh daic ninh yaac za'gengh laengz daic nyungc wuov. Le^aa ninh yungz duqv dauh aengx yungz duqv dauh aengx duqv taux dorn la'saan da'faam dauh. Ninh gorngv nzunc naaiv hnangv haaix yaac ninh gorngv ninh duqv buo dauh dorn naaiv, yie nyei nqox za'gengh oix hnamv yie naaiv. Ninh ganh funx ziangx nyei jauv, zien zien hnangv nor, zien jauv mbuo mv hiuv. Mv baac ninh oix hnangv nor liuz ninh ziouc hnangv naaic funx hnangv nor hnamv nor aqv. Ninh ziouc tengx cuotv mbuox heuc Lewi. Mbuo mangc gaax Le^aa buangh nyei youh nzauh. Yungz duqv buo dauh dorn. Loz-hnoi mienh naaic yie hnamv daaih, gu'nguaaz naaic yietc dauh leh yietc dauh naaic nziex 2 hnyangx nyei dorngx hnangv nor. Saan naaic nziex 2 hnyangx lengh deix maac naaic zungv taux 2 hnyangx, 2 hnyangx lengh dien hnangv. Aengx maaih jienv wuov dauh, mbuo nyei sin zaangc zungv gaengh duqv hitv kuonx. Wuov dauh zungv nziex deix dengh guangc nyorx hnangv, aengx maaih jienv wuov dauh aqv. Wuov dauh zungv gaengh guangc nyorx fai hnangv nor mbuo aengx maaih wuov dauh faaux zinh maaih deix mbuo zungv hiuv, gu'nguaaz zungv zoux cunv bun mbuo, mbuo yaac mv hiuv nyei. Weic zuqc mbuo maaih gu'nguaaz maac daaih hlo nyei yaac dorh mbuo haaix jangx mv za'gengh maaih ziangh hoc dorh ninh aqv. Daaih maaih faix wuov dauh naaic cai-cai nyei, nyei nyei buangv nzengc wuov dauh morc bung dauh linc bung naaic gengh kouv nyei. Hnaangx nyanc duqv nyanc beuv, gong nyanc duqv zoux benx, buoz njormh nyanc duqv njormh benx, ziex nyungc nyanc za'gengh kouv nyei, mv baac ninh laengz maaih. Ninh gorngv yungz dorn caux yungz sieqv, ninh gorngv yungz dorn gauh kouv yungz sieqv naaic zeiz nyei fai? Mbuo duqv guaax nyei mienh mbuo hiuv nyei. Ninh gorngv yungz sieqv naaic ninh guangc qaqv guangc nziaamv fai mbuo nyei mbungv nyei jauv naaic, mbuo bun fu'jueiv naaic aengx ganh nyungc dien zuqc sieqv dorn nyanc hopv faix, m'jangc dorn nyanc hopv hlo. Bun cing gorngv mbuo maaih dorn faaux sin naaic, dorn naaic yiem gu'nyuoz mbuo ga'sie naaic, ninh nyanc nyei nyungc-nyungc ninh nyanc gauh camv. Hnangv naaic nor haaix dauh sieqv dorn fai mbuo maaih dorn camv naaic, sin zaangc gauh suei, mbungv laaix gauh mv nangc henv. Weic zuqc wuov m'jangc dorn ninh yiem ga'sie ninh daaih nyanc gauh henv deix hnangv naaic. Hnangv naaic mbuo mangc gaax Le^aa laengz maaih fu'jueiv ndongc naaiv camv aqv. Dorn hnangv oc, duqv taux buo dauh dorn aqv. Mv zeiz ninh funx dingc hnangv haaix ninh gox zunh hnamv ninh. Mv baac dangh mbuo mangc gaax, za'gengh hnamv nyei, hnamv nyei, daaih mbuo mangc gaax. Nor oc, ninh cuotv mbuox heuc Lewi nor mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic, naaiv se benx I^saa^laa^en Mienh nyei 12 fingx aqv. Nor mbuo yie gorngv taux Lewi, Lewi nyei a'leiz se gapv jienv. Nor ninh nyei a'leiz naaiv, ninh mv duqv hnamv gorx-ndoqv naaic, mv baac ninh hnamv daaih gorngv se mv dauh dorn naaiv dorh ninh caux ninh nqox daaih gapv jienv aqv, hnamv doic aqv, hnyouv yaac daaih gapv jienv aqv. Nor mv baac Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix nyei za'eix gauh hlo naaiv orqc. Lewi se benx sai mienh nor mbuo buatc nor orqc. Ziouv Tin-Hungh ginv daaih liuz bun mbuo hnangv nor, zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo mv haih mingh lorz Ziouv, ninh mbuo zuqc maaih wuov Ziouv nyei sai mienh. Liuz Aalon, kungx maaih Aalon dongh wuov benx domh sai mienh wuov deix Lewi naaiv dauh dauh nor fu-sux Ziouv yiem wuov Ziouv Tin-Hungh nyei ndopv-liuh wuov mbuo buatc orqc. Liuz wuov Aalon nor ninh duqv benx domh sai mienh, ninh nyei dorn yaac nzipc jienv benx domh sai mienh. Naaiv ninh mbuo se dorh wuov tengx baeqc fingx mingh taux Ziouv horpc. Hnangv naaic ninh mbuo dorh mingh, dorh wuov mienh I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz liuz mv baac kaav nyiemc zuiz dorh saeng-kuv buov ziec naaiv ninh mbuo caux haih caux Ziouv Tin-Hungh horpc. Naaiv ih jaax hnoi mbuo daux gaux nyiemc zuiz hnangv mbuo haih aqv, weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu orqc. Ziouv Yesu duqv benx domh sai mienh dongh wuov hlo jiex wuov dauh sai mienh wuov hnangv naaic. Ziouv Yesu benx mbu'ndongx wuov dauh orqc. Hnangv naaic Ziouv Zaangc Diex fungx Ziouv Yesu daaih bun mbuo haih duqv caux Ziouv horpc. Liuz Ziouv Yesu ninh daaih, ninh daaih lorz haaix dauh? Nor mbuo mangc Ziouv Yesu ninh daaih lorz zuiz-mienh. Ninh heuc maaih, wuov, dongh wuov mbuo mangc Ging-Sou nor ninh heuc maaih dauh heuc Matv^taai fai ninh heuc wuov Lewi, dauh siou wuov nzou-zinh. Siou nzou-zinh nyei mienh naaic mienh youx gau, haaix dauh buatc naaiv gengh youx haic nor Ziouv mingh caux dauh nzou-zinh, siou nzou-zinh dauh Matv^taai fai Lewi, ninh zuqc mbuox yaac heuc Lewi nyei, mingh nyanc hnaangx liuz, wuov Faa^li^si Mienh gorngv mangc gaax Ziouv ninh hnangv nor, ninh mingh caux deix mienh waaic ga'naaiv waaic nyei mienh nyanc hnaangx hnangv nor orqc. Ziouv Yesu gorngv ninh se daaih lorz zuiz-mienh liuz wuov, dongh wuov mienh, dongh wuov butv baengc nyei mienh cingx daaih qiemx zuqc ndie-sai, hiuv duqv ninh butv baengc cingx daaih mingh lorz ndie-sai. Hnangv naaiv oc, mbuo buatc aqv, Le^aa ninh gengh nyei haiz ninh se benx yietc dauh dongh wuov mau haic, mv maaih qaqv, mv maaih haaix nyungc aqv. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh hnangv, ninh bangc Ziouv Tin-Hungh nyungc-nyungc hnangv, dongh naaiv nyungc aqv. Ziouv Tin-Hungh daaih lorz ninh liuz, ninh yaac baamh gen mienh mangc gorngv se ninh se mv nzueic, ninh nqox yaac mv hnamv ninh, dongh nyungc mienh dongh wuov baamh gen mv jangx taux wuov nyungc wuov. Ziouv Tin-Hungh daaih lorz nyungc mienh liuz bun mbuo haih duqv nzuonx daaih gapv caux Ziouv Tin-Hungh horpc nor. Naaiv oc, ninh nyei Lewi naaiv norm mbuox naaiv gengh nyei longx haic nyei oc. Liuz ih zanc nor mbuo yaac dauh dauh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac benx hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei Lewi aqv. Mbuo nyei gong oc, oix zuqc gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv liuz dorh mienh daaih gapv daaih horpc caux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv paaiv mbuo zoux Ziouv Yesu nyei gong, ninh zoux ziangx aqv. Liuz ninh mbuox heuc mbuo ih zanc mbuo zuqc zoux naaiv, mbuo dauh dauh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Lewi aqv oc. Ziouv maaih kuv za'eix nyei lorqc. Se gorngv mbuo hoqc jienv mingh, mbuo ziouc buatc gorngv Ziouv nyei kuv za'eix naaic mbuo zungv hnamv mv taux, hnamv mv daic dangh oc. Liuz dangh mbuo mangc dangh nqa'haav laai yiemc 35. Ninh aengx maaih jienv sin aengx mbuox duqv dauh dorn, ninh gorngv, Naaiv nzunc yie oix ceng Ziouv. Ninh cuotv mbuox heuc Yu^ndaa. Ninh duqv liuz naaiv dauh dorn ziouc maiv yungz aqv. Taux dorh la'sux nor, mbuo gorngv dorh la'sux fai ong-sux wuov dauh aqv, da'feix wuov dauh aqv. Da'yietv, nziex jangc dauh a'hneiv ninh oix hnamv ninh mv bei, gorngv liuz yaac baamc mi'aqv, mv duqv. Da'nyeic ninh gorngv, O, Ziouv buatc ninh kouv naanc liuz nor, mv nzunc nor hnamv daaih ninh nqox hnamv ninh yaac maiv duqv. Taux naaiv da'faam ninh gorngv, Mv nzunc nor yie nqox za'gengh oix hnamv yie, gorngv liuz yaac mv maaih nor. Da'feix dauh ninh yungz dauh dorn ninh gorngv, ninh mv gorngv taux ninh nqox, mv nzunc ninh gorngv taux Yaakopv, ninh gorngv, Naaiv nzunc yie oix ceng Ziouv. Mbuo sieqv dorn mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, nzunc baav mbuo oix ceuv, oix bun mbuo nyei jangc dorn a'hneiv mbuo gorngv dongh mbuo oix bun ninh gorngv nyei waac, zoux dongh mbuo oix bun ninh zoux nyei sic. Mv baac se gorngv ninh maiv haih zoux naaic, mbuo nyei hnyouv yiem norm dorngx mbuo mv haih beuv nor, mbuo zuqc lorz Ziouv. Mbuo zuqc yiem Ziouv naaic, zuqc zorqv Ziouv nyei korv-lienh, zorqv Ziouv nyei hnamv dapv buangv mbuo nyei hnyouv nzengc nor, mbuo zuqc naaic, mv jangc dorn hnangv nor zoux yaac baac yie longx, yie njien-youh nyei, yie maaih baengh orn nyei, yie yiem duqv nyei, yie yiem duqv jiex nyei, yie ganh maaih hnyouv dorh gu'nguaaz, yie ganh maaih hnyouv zoux nyei gong, nyei buonc gong nyei, mv zeiz gorngv daaih zueiz jienv ndau zuov zoux siqv, oix bun jangc dorn hnangv nor zoux bun mbuo, oix bun ninh mbuo hnangv nor fu-sux mbuo, oix bun ninh mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo. Se gorngv ninh mv daaih piun mbuo, ninh mbuo mv daaih hnangv nor zoux bun mbuo nor, mbuo nyei hnyouv za'naaic haiz ziex dauh sieqv dorn aac, hnamv camv daaih haih benx baengc nzauh ni. Mbuo nyei hnyouv za'naaic ndoqc nzauh daaih mbuo haih benx baengc, bueix mv njormh. Mv nzunc naaic mbuo yietv kouv daaih nor mbuo haih zoux cunv, zoux cunv bun mbuo mv gaux, mbuo aengx zoux cunv bun fu'jueiv. Da'baav naaic m'jangc dorn mv zoux longx bun mbuo fai mv jangx taux mbuo nor, mbuo dauh fu'jueiv naaic mbuo da'maanc da'maanc zoux doqc fu'jueiv yaac maaih. Zoux doqc fu'jueiv weic zipv mbuo nyei m'jangc dorn aac. Hnangv nor zoux yaac maaih nyei, mv baac yie mbuox mbuo, fu'jueiv ninh mv hiuv haaix nyungc. Fu'jueiv naaic Ziouv bun mbuo daaih oix zuqc laengz zingh Ziouv. Mbuo mangc gaax longx ciouv nyei baac Le^aa ninh hnangv haaix zoux yaac buatc ninh nqox haaix jangx mv benx mv goux nyei nor, mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun ninh duqv liuz biei dauh dorn nor. Se gorngv nqox yaac hnamv, fu'jueiv yaac mv maaih dorn yaac mv haih yungz, mbuo hnamv gaax Le^aa nyei maengc hnangv haaix nor. Za'gengh nqaai oc, ninh za'gengh mv maaih yietc nyungc. Naaiv Ziouv za'gengh korv-lienh ninh oc, ninh gengh duqv Ziouv hnamv yaac korv-lienh ninh, bun ninh duqv deix biei dauh dorn daaih. Naaiv benx yietc nyungc za'gengh kuv zingh nyeic aqv, za'gengh benx jaaix haic nyei. Biei diuh maengc duqv dorn. Loz-hnoi mienh naaiv, haaix dauh yietv buatc duqv dorn, o, meih za'gengh haih haic, meih za'gengh maengc longx haic duqv dorn. Dauh yaac hnangv nor gorngv. Naaiv se Yiutai Mienh yaac hnangv nor. Mv gunv ninh duqv mv deix yietc zungv daaih, mv baac taux nqa'haav laai ninh gorngv naaiv nzunc yaac cingx Ziouv aqv. Mv gunv yie mbuo hnamv yie mv hnamv, a'hneiv yie mv a'hneiv yaac baac, caux yie gapv caux yaac baac, yie naaiv mingh yie cingx Ziouv duqv. Ninh hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv ninh, Ziouv korv-lienh ninh, mv gunv yie m'jangc dorn mv korv-lienh yie, mv zoux longx bun yie, mv baac yie mv daaih Yaakopv mv zoux doqc bun ninh lorqc. Mv baac se ninh oix Yaakopv a'hneiv ninh. Mv baac mv haih longc zuqc jiez gorn naaic, Yaakopv ninh daaih gorngv ninh hnamv wuov dauh, mv baac wuov dauh naaiv duqv daaih nor ninh daaih longc nyei, mv baac se mv zeiz dongh ninh oix wuov dauh nor. Hnangv nor hnangv ninh, hnangv mbuo sieqv dorn ziex nzunc mbuo oix zoux siqv mbuo m'jangc dorn, oix bun ninh hnangv nor horpc mbuo, oix bun ninh hnangv nor piun mbuo, oix bun ninh hnangv nor nduov mbuo, ziex nzunc nyei zoux bun mbuo za'naaic domh ceuh nqaai wuov ngorc gorngv za'naaic, ceuv gorngv za'naaic yietc nyungc mv duqv nyei. Mv baac mbuo zuqc daaux nqaang daaih mangc Tin-Hungh, mbuo zuqc daaih taux ziepc nzaangc jaax, daaih taux Ziouv nyei hnamv, daaih taux Ziouv nyei korv-lienh nor, mbuo ziouc yiem naaic beuv nzengc, yiem naaic beuv nzengc nor mbuo mv zuqc mingh. O, norm dorngx mv duqv nor mbuo ziouc zueiz jienv nyiemv korv-lienh mbuo ganh, mbuo ziouc mv maaih mv diuc eix leiz nyei. Weic zuqc Ziouv oix mingh mbuo zinh buangv nzengc dongh wuov mbuo caa zuqc nyei dorngx aqv. Laengz zingh wuov maaih deix mienh muoz-doic oc, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh se baengh fim haic orqc. Ziouv se a'hneiv mienh zoux duqv horpc, baengh fim nyei nor orqc nor. Nor se gorngv se naaiv orqc se gengh nyei laengz zingh meih mbuo fiev daaih orqc. Zeiz nyei orqc, naaiv muangx gorngv nyei gengh nyei zien haic nyei liuz, mbuo gorngv mbuo buatc gorngv se ninh gorngv naaiv nzunc se yie oix ceng Ziouv. Naaiv mbuo buatc ziex nzunc nor ninh daux gaux, hnamv daaih ninh daux gaux tov tov hnangv. Orqc, mienh muoz-doic nor maaih ziex nzunc nor mbuo daux gaux mbuo kungx tov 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 hnangv, mbuo mv duqv laengz zingh Ziouv fai mbuo mv duqv ceng Ziouv. Nor maaih deix weic haaix diuc mbuo daux gaux yaac mv haih orn mbuo hnyouv nor weic zuqc maaih deix mbuo tov tov mbuo mv buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh dau, fai maaih deix Ziouv Tin-Hungh dau mi'aqv, mv baac mbuo zungv mv buatc liuz zoux bun mbuo hnyouv naaic ndamc jienv njiec. Nor orqc, mv baac se gorngv mbuo ceng Ziouv maah, mbuo baaux nzung ceng Ziouv maah, mbuo orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor, yie oix orn mienh muoz-doic nyei hnyouv orqc gorngv maaih deix mbuo gorngv, aav, yie mv hiuv duqv yie daux gaux haaix nyungc orqc nor, mbuo lorz mv buatc tov haaix nyungc nor, mbuo gunv ceng mbuo nyei Ziouv orqc. Mbuo buatc yiem wuov Ye^li^ko nyei wuov laatc wuov, Ziouv, mbuo kungx baaux nzung ceng Ziouv hnangv laatc zungv mbaang mi'aqv. Nor maaih ziex nzunc naaic mbuo ceng Ziouv hnangv maaih ceng nor gengh nyei mbuo buatc ziex nyungc nyei wuov mbuo nyei jauv, la'nyauv nyei jauv, zeqc naanc nyei jauv, mbuo mangc duqv wuov jiex mingh mi'aqv. Liuz mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Mbuo zungv mv zuqc tov Ziouv hnangv. Yie ganh nor yie dingc ziangx, leiz-baaix hnoi nor yie daux gaux nor yie mv tov nyungc, yie kungx laengz zingh Ziouv nor. Naaiv orqc, liuz leiz-baaix hnoi nor yie jangx taux nyungc-nyungc nor kungx laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv hnangv nor hnangv. Yie maaih deix nor mbuo yie dorh daux gaux nyei ziangh hoc yie kungx gorngv mbuox daaih laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo mv tov oc nor, yietv buatc mienh muoz-doic jiez gorn hnangv yaac tov mi'aqv nor. Baac nzunc hnoi mbuo sai mangc gaax, mbuo kungx daaih ceng Ziouv. Ceng Ziouv nyei a'leiz mbuo lengc jeiv nyei mbuo mingh leiz-baaix hnoi naaic mbuo dorh mbuo hnyouv mingh ceng Ziouv gapv doic, caux jienv mienh muoz-doic ceng Ziouv naaic mbuo mangc Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo gengh nyei zorqv nzengc mbuo nyei hnyouv ceng ninh naaic weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnangv kungx puix duqv ceng hnangv. Liuz maaih ziex nzunc mbuo zoux haaix nyungc liuz mbuo haiz, mv buatc mienh ceng mbuo, mv buatc mienh laengz zingh mbuo, mbuo haiz hnyouv namx nzengc, mbuo mv dungx lorz deix jauv, mv baac mbuo hiuv nyei orqc, Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv yaac oix ceng mbuo nyei. Ziouv Tin-Hungh mangc nyei, Ziouv Tin-Hungh buatc nyei. Mbuo zoux duqv horpc, Ziouv Tin-Hungh yaac ceng nyei. Zoux mv horpc ninh gorngv nyei orqc, weic zuqc mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv. Naaiv yie jangx zuqc wuov Se^faa^yaa da'3 zaang naaiv 17 naaiv ninh gorngv se Ziouv Tin-Hungh oix weic meih orn-lorqc nyei baaux nzung mbui nyei. Naaiv nyei a'leiz se Ziouv Tin-Hungh se oix ceng mbuo, ninh yaac a'hneiv haic mbuo hnangv naaiv orqc. Naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo gorngv, bun mbuo gorngv orqc, jiex naaiv mingh gorngv naaiv nzunc naaiv yie oix ceng Ziouv aqv. Mangc gaax orqc, mbuo nyei maengc gengh nyei tiuv nyei, mbuo daux gaux nyei jauv gengh nyei tiuv, buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en camv haic hnangv naaiv orqc. Liuz yie jangx taux maaih dauh dorc naaiv ninh gorngv taux mbuo mv dungx nyungc-nyungc kaux ziangx mbuo nyei jangc dorn, zuqc mbuo nyei jangc dorn mv zeiz Tin-Hungh. Mbuo oix bun ninh zoux mbuo buangv eix naaic ninh maiv haih zoux, zuqc ninh yaac benx baamh mienh. Benx baamh mienh se bun cing gorngv ninh yaac benx yietc dauh zuiz-mienh, ninh qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv, yaac qiemx zuqc mienh korv-lienh ninh, qiemx zuqc mienh tengx ninh. Hnangv naaic nor mbuo kungx mingh oix bun ninh zoux ei mbuo oix nyei hnangv naaic, mbuo mv haih nonc duqv. Hnangv naaic nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh div duqv Ziouv. Mbuo nyei jangc dorn yaac div mv jiex Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, zoux auv nyei mienh aah, longc jienv jiex maaih njien-youh oix zuqc mingh taux Ziouv wuov liuz ceng Ziouv, buatc Ziouv nyei njoux en, ninh bun oix laengz zingh, oix ceng ninh nor, mbuo nyei hnyouv yietv beuv liuz nor, haaix dauh zoux hnyouv yaac mv dorngc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo kungx hnamv jienv gorngv nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh tengx yie liuc leiz nzengc, yie maiv njien-youh se laaix ninh, yie kouv laaix ninh, yie ndongc naaiv ndortv naanc laaix ninh, yie fu'jueiv nyauv laaix ninh nor, se gorngv hnangv nor nor mbuo mv zeiz mienh mbuo lorz duqv baengh orn. Weic zuqc mbuo nyei baengh orn naaic mbuo yietc zungv naaic, mbuo mangc wuov dongh dauh m'jangc dorn. Nduqc dauh m'jangc dorn mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh yaac mv zeiz fin-mienh. Hnangv naaic nor mbuo zuqc daaih taux Ziouv, daaih taux zinh ndaangc jaax, buatc Ziouv nyei hnamv, buatc Ziouv nyei en liuz, buatc Ziouv nyei zingh nyeic naaiv camv bun ninh. Weic naaiv Le^aa se daaih dingh njiec aqv. Ninh dingh aqv, ninh mv lorz, ninh mv lorz ninh m'jangc dorn aqv. Ninh ceng Ziouv, ninh ceng gorngv ninh jiez gorn mangc liuz ninh daaih taux Tin-Hungh fatv mi'aqv. Hnangv naaic nor, mbuo sieqv dorn mienh mbuo hnangv nor zuotc naaiv nyungc eix leiz, zuotc naaiv nyungc jauv nor, mbuo nyei hnyouv haih duqv baengh orn, haih duqv buangv eix. Mv baac se gorngv hnangv nor nor, yietc seix dorng jaa yietc seix kouv. Weic zuqc mbuo lorz nyei jauv naaic m'jangc dorn maiv zoux aqv. Mbuo oix nyei naaic ninh maiv haih zoux. Mv gunv ninh mv maaih i dauh, ninh maiv buo dauh, ninh daaih hnamv mbuo jiez gorn lorz buatc mbuo longc mbuo taux ih zanc mv baac maaih ziex nyungc ninh maiv ei dongh mbuo oix nyei lorqc. Mv baac naaic mv zeiz gorngv ninh hnamv mbuo. Ninh daaih ziangh daaih dongh nyungc mienh, maaih haaix dauh haih mingh wuotv duqv ninh daaih? Ninh caux domh mienh yiem 20-30 hnyangx, ninh dongh nyungc mienh longc jienv mbuo 20-30 hnyangx, ninh daaih dongh dauh mienh. Mbuo mv haih mingh goiv oc, mbuo mv haih goiv m'jangc dorn daaih ei mbuo. Mbuo mv haih mingh tiuv ninh mbuo weic zuqc mbuo mv zeiz Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo jangx jienv gorngv, kungx maaih nduqc dauh Ziouv dongh mbuo zuqc kaux bangc nyei hnangv, mbuo mv zeiz mingh kaux m'jangc dorn. M'jangc dorn caux mbuo juangc jauv nyei mienh, mv baac ninh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo hnangv Le^aa nor gorngv, mv zuqc mbuo mangc jienv Ziouv ceng nor, mbuo nyei hnyouv za'naaic maiv dorngx guaix oc. Nor mangc, mangc jienv ziangh hoc nyei ziangh hoc nzengc, mv baac yie tov nzutv zunv doqc yiem Ging-Sou oc. Se gorngv mbuo haiz mbuo hnangv leiz mv maaih mienh hnamv, haiz hnangv wuov oc, ziex nyungc nyei, dongh wuov mienh mv buatc mbuo, mbuo mv guai hnangv nor oc. Nor bun mbuo jangx jienv oc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 1 zaang 27 ninh gorngv se oc, mv baac baamh mienh funx hngongx nyei, Tin-Hungh ginv daaih weic bun cong-mengh nyei mienh nyaiv. Baamh mienh funx mau nyei, Tin-Hungh yaac ginv daaih weic bun henv wuov deix nyaiv. Baamh mienh funx haaix dangv nyei, mangc piex nyei, maiv lamh longc nyei, Tin-Hungh ginv daaih weic mietc dongh baamh mienh funx longc jienv nyei. Nor oc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz gorngv mbuo se mv maaih haaix nyungc fai mbuo benx dauh mienh jomc mienh hnangv nor, mv baac mbuo maaih Ziouv, Ziouv ginv mbuo daaih naaiv nyei a'leiz se mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih nzengc mi'aqv. Liuz mbuo laengz maaih gorngv mbuo haiz mbuo jomc benx dauh mv lamh longc nyei mienh, Ziouv ginv mbuo nyei naaiv mbuo gauh longc jienv jiex dongh mbuo mv duqv nzengc baamh gen guai nyei mienh mv duqv ginv, yaac mv duqv maengc cuotv hnangv nor oc. Nor naaic mbuo mv dungx faix hnyouv. Nor Ziouv Tin-Hungh ginv mbuo daaih nor bun mbuo hnangv leiz aqv nor, mangc dingc Ziouv Tin-Hungh oc, daux gaux jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv gengh nyei orn nyei hnyouv camv haic nyei, yaac hnamv daaih ih hnoi naaiv mienh muoz-doic yaac duqv orn hnyouv camv nyei oc. Yaac laengz zingh muangx camv haic lomh nzoih nyei yiem naaiv taan Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh caux jienv ninh mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv tengx meih mbuo, bun meih mbuo buatc gorngv Tin-Hungh hnamv meih mbuo, Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo. Liuz, ziex nzunc mbuo buangh liuz nor, mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh mangc gaax, liuz mbuo jauv-louc aengx hnangv nor mingh wuov douc oc. Baengh orn nyei yiem oc.